Na E-Zone y Flow Curaçao. Tur hende gusta kos extra serka Chippy by Flow. Keda konektá ku extra data pa bo appnan favorito. Esei ta extra banda di e tekstonan ilimitá di WhatsApp i shete gigabyte di data riba nos ret di LTE. Aktivá bo bundle combo prepago di shete dia awe mes. Anto disfrutá di tur e konan èkstra! Sms Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di èkstra data pa Facebook i WhatsApp pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta aplikabel. Falta sinku dia p'e sorteo di mei miyon florin. Ami ta den. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Bo ta buscando un acomodacion ideal y central pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfecto. Mosafil Business Center ta un centro comercial den un edificio monumental cu funcionalidadnan moderno den curason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta accesibel pa tur hende, hasta pa personanan den rolstoel. Tin lugar amplio pa staciona auto. Mosafil Business Center ta bon ekipa cu camaranan di seguridad y sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Falta sinku dia p'e sorteo di mei miyon florin. Ami ta den. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Amiga, bo t'ei? Oh, bo fofo, mi ta asina kontentu. Ey, mi a bundle mi servisionan di Flow na kas ku e Hybrid Mobile Plans, kuminsando for di 67 sinkuenta so pa luna. I esei ta bin ku un tremendo 20 gigabyte di data i un Samsung gratis tambe. Sí, i mi ta felis. Keda mi ta keda video call tur hende, yu, mi mama, mi ruman chikit, mi frei, tanchi, papa, tisa. Esei ta zona manera un felisidat pa no kaba! Abo tambe ta kambia pa Flow? Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda di Flow na Saliña awe mes. Término i kondishonnan ta apliká. E e, ya caba mi paketenan a yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bastele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. I nos tei, nos tei. Tribuna Popular, bibo, manera bo a kustumbrá. Nos ta kuminsá mesora awe pasobra awe si ta kargá atrobe. Kuminsá manera kustumber, kargá ku informashon pa bo hòt hòt. Feeling hòt hòt, te un temperatura ei for na awa ta kain tiki aki aya. Komo ku medio a anunsiá ku lo bai tin awaseru. Mañana Dios ke no? Ban spera ku ta konta. Alison. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia tur nos oyentenan. Kontentu di awe ta huntu bia mas huntu ku boso tur. Awe ta djasabra. Awe ta kuater di novèmber, no? Kuater di novèmber. Dia di nada, no? Trot den bom nos ta bayendo. Pa fin di aña. Felis dia di fiesta. Straño, no? Puxa asina. Bai, bai, cosa bai. Sigur, sigur. Bai aña ke bai. Bo pasa bo yu. Bo yu pasa bo. Te pasa, te pasa. Señora, kon bai? Yes, di mi parti tambe bon dia Etienne, Alison, Angelo tambe den studio ku nos akinan. Mi hendenan ta mira, ta mira Angelo pero e ta ei. Anto bo mes ta gran fanatico di nos programa, e ta play, ta kende nan di hoor aki pa e ta esun cu ta operate ora cu tin Tribuna Popular. Con caba ainda. Cos no a caba, cos no a caba. Caba ainda, bo ta bia den ainda. Mas kaki cu nunca. Mas con nos ta tambe. Oye, di mi parti tambe mas claro, feliz meinta. Danki ku bo ta sintonisando nos. Anto manera nos ta bisa programa aki ta kargá ke belaga nos ranka sali purá. Nos ta yama Juan Lorenz Santen Alison ta duna mi su punto di bista di e yu perdí. Kon bo a henter e asuntu di e show Bo sa entre. ta manera bo ta bisa Angela Wori. E no, wala, pero den boxeo sa tin nomber di Kiko, Kid Kiko ku Kid Kiko. Bo ta kòrda antes? Si, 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 Kid Pambele. Si. Sa ku ta Kid Kid ku Kid Javier. Anda ku Betule, Betule Gonzales. Pasobra Betule Gonzales a haña sla rond su kurpa. Tremendo golpe di Betulio, tremendo golpe. Betulio a kai. Lopez Silvero ta bisa bo tremendo golpe di Betulio. Pero mi ta kere ku Pik no ta pik si e no a sali i bruhe kos manera mi lo bruhe aki. E kos a sona ya, nos a bai vakansi huntu, nos a bin bek Kòrsou, nos a bai ku vakansi ku kuater yu, nos a bin bek Kòrsou nos a bin ku tres so. Anto e hòmber ku mi ta play ku, a tabata falta pasobra tabata bin kuné. A resulta ku onderwijs, nan lo bita dje kiko kos ei. Mi ke men mi ke men explica mi no kiko nos ta bezig kuné. Ki balor bo ta duna e enseñansa? Pasobra mi ke men di nos tabata bezig ku nos expertonan di dos banda tanto di di BBD komo di di financiën. Al final niun di nan no sa kiko eigenlijk e suma ku nos tin ku bai paga tanto. Mi ta. Ja, mi nin masha con bosan. Na mi pone asina aki, si tin, si, si, si tin un hungamento cu sentiment di hende mi tin cu bisa, ma experiencia di e siman y ke ma, ma, ma sinti mi di play. Ah, ey. Ma, ma sinti mi di play, manera nan ta bisa. Ah, Leo Castillo caba ki 10 minuto brinco. No, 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 no. Este pobo No, no, no. pensionado na. Ami, ami, ami ta ver para creer. Ke men ta ora triba mi cuenta, mi lo mi conta cune, pero um, Esi, esi ta, mi no comprende pakico bai influí e pensionadonan di APC Javier tambe. Silvano ta sali bisa. Pasobra nan ta bisa bo cu na momento cu esakinan haya nan indexering, No, No, pero no, claro, bo tin dos verdad. factor No no mester, Condición. no mester hunga cu sentimiento di pensionado. Ah, ta, ta hungamento cu di pensionado tambe. Si, no, verdad. Explica nos, explica nos, Angelo. Bo, bo tin dos condicion. Bo tin uno, momento cu gobierno indexeer e su tra empleadonan publico, E significa ta un di puntonan pa cumpli cune y dos ta cu ta esencial e dekkingsgraad di pensioenfonds bisa ta shin sinku. Anto shin sinku den nan ta voorwaardelijke indexatie. Anto ora ta riba shin dje sinku, te ora ta indexa indexa e completo. Dus ke situacion awor aki ta mi tin cu Na segun di diesnuebe cu binti binti mi ta nabe flat na mi bisa bo si Na wara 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 mi ta mi ta nabe mesora aki mi ta bisa bo den riba shin diesnuebe. Riba shen dies, riba shen diesnuebe, APC su dekkingsgraad a sera na shen tres punto kuater por shento. Ok. Na binti binti, APC su dekkingsgraad a sera na shen kuater punto seis por shento. Dus e nan ta bij nada toch? No, Ose di aña no, nan. no, e tin e contra e landsverordening e ora ei. Anto gerencia Ta un- a pesei ta si wegi banda. Ta un hungamento, ta un hungamento realmente ku sentimento di hende. Tampoco no comprende pakiko ta bin desprake. Caminda e discusion ta ta si ta paga lumtrade, lumsum, ta paga loontrade, ta paga como sa? Esun e Indexering. Ta asina di discusion. A discusion ta ta si ta paga tur, como a kere nan calcula cu nan yega cu si bo paga tur ta 68 mil florin, no 68 miljoen. Ami ta mas sali ficha punto di bista ei. Pero esei no ta de caso. A lubida riba onderwijs. Joyce. E bay bira mas 70 y pico, 80 y pico mil. Al final a disi met Of un topa miljoen, otro na sorry. caminda cu nos a yega na shen na 46 miljoen. Ya mi wou mami want tin koe papia. Alsjeblieft. Mi Sí, ta- mi ta, mi ta. Mi digo bisa nogmaals, si hopi niet netjes, niet netjes, meneer Aubrey Jangalo a bisa. Anto di berdad ke men, ora bo ta mira e kos aki bai rondu, mi ke men di face man pasa. Aubrey Jangalo. Sí, ta- By the way, e karta ku nan manda pa sindikato nan ta papia di 2 november. No ta tin kos 2 november, bo komo ne? Ah, mi ta kita un tekfout. Nan ta papia di tekfout, no, bo pasa tekfout den kos asina aki. E karta ta geldig. Di banda nie? E karta no ta geldig. Pero, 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 Trobe, kon nonchalant nos a bira den e pais aki. Tur kos ta bai rubesho nan. Anto, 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 hende ta bisa. Den kaso bo papia di tekfout. E hende Fecha no 12 is. november, anto vergadering van 2 november. Raad van Ministers van 2 november. Mi ta tin un vergadering sin nan sa. Den caso aki bo ta cuminsa E carta di 3 november e e reunion ta 3 november. Sí, pero e fecha 12 november. Bo por papia di pas di tik fout un carta asina. Dan geeft deze brief niet geldig. Bo sali, Kom nou. Controle prome ke sali no. Pero ja, ta den pais di Chapa nos ta biba. Mi di wan. Chapa? Mi di wan, mi di wan. Etienne, bo conoce Chapa? Chapa no. Bo tene di El Chapo? Na Kòrsou nos tin La Chapa. Wara, wara mi prome ku nos papia ku Juan, un pregunta even kinanan. Mi tini eigenlijk konsiderá ku ta pa motibu ku Sitec no a partisipá den e bloke di seis, nos a wòrdu lubidá? No, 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 no. Sitec ta den, no, Sitec, di liga tabata falikantemente yera riba henter e asuntu. E no tabata tene henter e trayecto di welga, negociacion, etcetera, cu ta tey. No, e no, e ta tey den, ta den CGA, CGA cu no ta controla. Mi sa, mi sa. Pero tabata tabatin un ponemiento di presion op gegeven moment. Ami ta puntra mes con por ta posibel cu a lubida e sector. Ke mi, mi, mi ke make sense, shonan, pasobra mi ta, mi ta e ta insolito. Nos ta bai vakantie cuatro yu, os mi bel bia cu tres. Simplemente nos lubida un. Pero con bo ta lubida un? Ta pasobra eigenlijk e ora e yu ey ta kico? Ta dje kete e ta ta den vakantie? Bo no a mir'é, e un a bandi bo ne, bo mir'é bandi. No tin importancia no, ta conta den famia. Awor, dicon Marbella ninga di papia ayer, Angelo? Hm? El a ninga di duna un comentario? Ke esey? Marbella. Si, si, Marbella di entra duna comentario, ta despues ta papia cu mi. Sa dicon? Tur, tur a papia. Hasta STSK a papia, ke men di cu no ta den CGA, Si, si, si. tambe papia, pero Lutson, Marbella so a bisa Lutson pa e Lucas. tabata hoor aki. E ta papia despues. E ta bisa bai bo, e ta papia despues. Marbella bo bisa nos dikon. Ta bo san duni kon papia dun. Ba, mante. Nee, mi te bisa, mas mi anda y la otra. Sí, wante, wante. Juan Laurens, bom dia. Un felis noite na Rusian y felis noite na boso tur den studio ey. Mi ta haña cu Rusian su pregunta ta terecht. Pero hopi bia Ora nos tin e protagonistanan ku nos mester hasi e preguntanan na liña, nos no ta puntra nan. Asuntu di 12,000 florin no ta sindikalismo a bisa. Asuntu di ku tin sèn una ku una ku una despues ku a bai ser ekspertonan a resultá ku ta sènnan reservá pa paga otro kos no ta sindikalismo a bisa. Pero ironia ta ora nos tin sindikalismo na liña nos ke mata nan, nos ke purba redikulisá nan, Pero ora nos tin e ministernan pa Juan Lorenzo e palabra kla e ta papia, nos no ta puntra nan e konai no. Nos a laga nan drif bai papia kon ku nan ke sin puntra nan. Ke men e fonan ku boso a bisa awor e ta korekto, pero ta e dirigentenan dje pais aki ta buta nan den aire krea e kosnan ku nos ta krea es. I ta bèrdat si. Anto nos mester papia i bisa e bèrdat. Felismente bosonan i tur nos oyentenan. Mi te. Felismente, señor Lorenz. Mi por komprendé pa bo, mi ruman. Angelo ta papia di un karta hoy, ke meni ora bo analis'é lógiko lo mester ta un tekfout no. Paso ta un karta ku sindikalismo a pidi ayera mèrdia dos or na mesa pa nan risibí, pa ora nan bai mimbersia nan tin un prueba di loke a pasa. Ke mi ta kere e hende ka yega kantor di BPD den su ansha pa teke e karta ku ta e fecha robes. Bo ta bo ta tuma e karta komo un karta ofisial Eury? No, e fecha ta robes ke meni e lo mester Bo ta ta un tuma e karta karta komo un karta ofisial? Na e karta ta ofisial mandá Bo ta tuma e karta komo un karta ofisial ke fecha dos di novèmber mi ta puntra bo? E fecha ta robes no. Ke men mester tin un karta nobo ku un fecha nobo. Awèl, bo papia kla ku bo no ta tuma e komo un karta ofisial. Pero si mi e fecha ta robes, men mester kòrta e Juan, fecha. mi ta bolbe puntra bo, no bira rònt dje kos, bo ta bira manera polítiko awor aki. E karta ta un karta ofisial pa bo? E ta un karta ofisial ku fecha robes. E ta un karta Ah, ta tin ofisial ku reunion dia fecha dos di robes. novèmber anto di Raad van Minister anto. Angelo, e ta un karta ofisial pasobra un minister a firm'é ku un fecha robes. Anto bo ta konsider'é komo un karta ofisial un karta ku ta geldig anto ku e fecha robes? Nos ta bai kue e kosnan chikí pa purba spor. Minister Martina a firma e karta, ruman. Anto si mi no por konsider'é komo un karta ofisial, debe ta kiko si mi por konsiderá un karta ofisial? Bon, E Juan, fecha Juan, no Juan, robes, Juan, anto. ok, ok. Nan ta bai koregí e karta, nan ta drecha e fecha. Ora ku nan drecha e fecha, tur kos a keda igual si. Eso ta nifica cu gobierno ta keda paga cu ta 32 miyon nan ta duna cu e e restan 48. 32 miyon nan ta duna nan ta keda para cu ta 32 miyon nan ta duna anto sobra ta bini di onderwijs cu a bini awor acerca bo ta comprende mi scucha bon 32 miyon aya di Silvana. E no tabata 32 miyon e debe total e calculacion ta ta robes scucha cinco onderwijs ta den 68 miyon. 68 miyon. Pa bisa algo mi tin mi tin mag explica. Bo ta papiando bo bo sa bo sa kibra mi palabra. 68 miyon no e ta ta BPD a bisa. Total sin onderwijs aden. Sin onderwijs aden. Anto Silvania a bisa di e 68 miyon mi ta paga bo 32 miyon. Ok. Despues ora ku Kit Martina a bisa ku mi no ke 32 miyon mi ke e volle laag di 68 miyon. Ora ku nan bai mesa nan a bin ripará ku ata e yu pèrdí no t'ei ta onderwijs huntu kuné nan a pone orina nan 12 miyon segun mi. Dieskuater. Dieskuater? Ku ta 46 no. Ku ta 46, dieskuater miyon. Dieskuater miyon pa onderwijs. Bo ta volg mi? Ke men de facto e 32 miyon a keda para. Manera ta, anto huntu ku nan a bini, pero loke ku a bira aserka ta pa enseñansa. Nan wia e wan. Bon, atrobe, si bo kuminsá na mitar kaminda, hende ta kere ku loke bo ta bisa nan mester tene na dje. No ta tin sèn pa paga. Pagamentu di debe di 2019 ku 20 no tabata den ta paga. Ta ora a kuminsá ku un butamentu di preshon siman pasá a bai buska sèn pa paga. Te men si bo kuminsá na 32 miyon ta keda komo si fuera no ta tin 32 miyon amo ku ta nada riba. No, ta tin sero. E kos ei no tabata diskushon. Ora a buta preshon a disidí ku ta bai buska pa paga. Anto e ora a bin ku 32 miyon. Ta resultá ku no ta 32 miyon tampoko, ta 36.5 miyon. Kalkulashon ei tambe tabata robes. Anto e ora ei a bisa nos, Bijzondere scholen no ta den boso esei normal ta financiën ta subsidi'é, financiën ta pag'é, no a tene kuenta kuné, esei ta gobièrnu. Ke men di awor aki nos ta na un stadium ku ta bai paga e indexering, konkretamente tin riba mesa ta paga e loontrede ku e 3% otro aña. Gobièrnu ta splika, ekspertonan a splika ayera dikon otro aña pa motibu ku No a tin e sifranan konkreto ainda di e aña aki, anto e sènnan ku Minister Martina a splika ku ta wardá ta sènnan ku ta reservá pa paga otro kos. Tambe di segun mi nos ta na mitar di kaminda. Juan, bo a menshoná e parti ku bijzondere scholen ta wòrdu supsidiá dor di financiën etcetera. Ta nifiká ku e skolnan públiko sí tabata kontá den e 32 mion? E úniko ku tabata kontá den e 32 mion tabata dos openbare scholen. E otronan no tabata den. Ok, awor ban, ban, ban directo al grano. Boso ta acepta e, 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 e locual cu Tierra Bemesa aki? Mi ta nota cu henter e dianan cu nos a splica aki, hende no a comprende. No ta Juan Laurens tin cu acepta. Membresia tin cu acepta. Juan Laurens tin, tin un tarea pa bisa su membresia acepte si of no. Bo tin un adviserende rol. Bo tin un adviserende rol, Juan. Hopi bia e hende ku ta afiliá na bo sindikato, en ta en ta verdiep su mes den e kos, e ta e ta konfia numa ku si abo bisa ta oké, ta oké. Korektamente. Esei ta nos hendenan. Oké, korekto. Anto nos ta na e punto awoki ku nos tin konkreto ki ora bo ta wòrdu pagá. Anto esei nos ta bai presentá. Ke men di si nos tin wòrdu bis'é, nos lo por biba kuné pasobra nos tin konkreto ki dia e sobrá ta wòrdu pagá. Anto nos mester bolbe bai hasi lihe pa papia riba e otro pasobra atrobe. Ta for di e sèn di 2023 a kohe e sobrá sèn paga loke tabata falta ora di. Kema mester bai papia atrobe riba esun ku ta na kaminda. Promé ku nos papia riba dje, mester abolí e ordenansa ku tin ke bai e loontrede indexering ku e 3% di lei. Yes. Wan, nos no tin sino pasobra a a duna nos un fecha bèrdat, pero kuné tambe duidelijk bisa mits tin e e e e sèn òf e likides ku por kere uit, ke men eigenlijk e sta probeer si ainda de facto si otro aña ta bay cobra nada. Bon, bo a cohe for di e 32 miyon cu bo ta tin reserva pa paga otro aña, bo a cohe nuebe miyon, ke men di ora bo kita e nuebe miyon for di e 32 miyon, segun mi nos ta na binti pico miyon, ke men pa bo paga e sobra ta algun dies miyon bo falta pa bo paga e debe atrasa, ke men di mi ta kere cu un cos hopi grave mester pasa pa bo no paga loke falta, e discusion mester bira con bo ta paga esun di 2023. Pero segun mi ya bo tin mitar of mas ku mitar sèn di e reservashon ku bo ta tin pa 2023 pa bo paga e resto dje aña aki te na ora ku bo no tin sifranan korekto. Ke men di segun mi nos ta hopi mas serka ku Awor, Juan, Juan, un punto no. Awe meinta e empleado públiko ku ta skucha nos awe meinta ta un kos nan ke sa. 2019, 2020 ku nan ta kobra pa diesinko di pa desèmber awor, nan ke sa Kiko ta e indexacion? Cuanto porcentahe bo por conta riba 2019 y 2020? Mi no tene mi dilanti, nos haña un ehempel si di e berekening, pero en todo caso na tur e dos añanan el a surpasá e 2%, anto e ta un tiki complica, pero bo tin cu indexá e loke ta riba e 2%. Ke men segun mi un biaha ta ta 2.6, otro 2.7, pa mi konfundo mi no tin mi dilanti Sí, awor ta mas aki, o menos asina. pero Asina ta ta. korekto. Anto e ora ei bo ta indeksá e 60% di e loke ta riba e e Riba e dos dos por por shento. E shento. ke men na 2019 e Tapi tabata modelo. 2.6 i na 2020 e tabata 2.2. Ke men di e ora ei bo tin un indeksá 0.6 ku 0.2. E ku ta bira 0.8, pero ta un poko kompliká, kada un ta parti. Bo ta indeksá esun di 2019 apart, anto esun di 2020 apart. Esun di 2020 ta kuater aña ku forsa retroaktivo, anto ora bo konta nan dos ei huntu bo ta suma e suma ku na final bo tin ku risibí. Entonces, ku mi ta esei ta e kos ku e empleado públiko lo ke tende awor aki. Korekto. Mi no ta magina mi ku nan lo ta interesá mas. Por parte mi ta kere ku ku bo ta tin bo mester por ta satisfecho tin na ku bo lucha ku bo hiba. Si bo sali ku bo ta ta sero, dus mi ta kere ambtenaar tampoko lo no bai haña nada e aña aki. Awor aki bai yega na un 32 ku a bira 46 pa loke nan a lubida òf mal konteo. Dus e tin speransa ku alomenos di 2019, 2020 e ta haña algu pa bai kas kuné pasobra el a kuminsá e aña aki na sero. Bo ta di akuerdo ku mi? Korekto. No, esei ta, esei, e análisis ta korekto i ta asina mester mir'é, pero bo mester sa, bo bo sa analisá bon den kua pais nos ta biba, ke men nos lo buska tur kos. Djaluna siman pasá ku nos a kuminsá den e studio kaminda pa Santa Trintai, nos tabata na sero. Ke men si dos, dies, dies, dieskuater dia despues, nos ta na 46 mion, segun mi, nos ta riba un kaminda bon ta bai. Korekto. Entonces, mi, esei mi kier felisitá bo p'e, ku tòg bo lucha no ta den vano, pasobra bo a logra pa trece algo, anto mi ta spera cu mi lora den anchi cas den dia di december, bo tambe cobra cu mi nos por dal un pida ham masha trankil y bisa cu bo ta tin un logra aki. Tur cos bon? No, sigur, sigur. Tur cos bon. Danki, sirbidor. Bon, nos bay yama George Hernandez tambe pa nan di nan banda cu loke cu tin riba mesa awaki cu nan ta aceptele. Mi ta kere cu nos lo bay tin un Pascu feliz. E fra escola tambe. A pesar. E mi ta preocupa cu e fra escola no? Ami ami ta e preocupacion aki tur hipocrita. Sta bin bek riba dje un beki. Cosnan aki ta un tiramento santo di hopi hende. George Hernandez. George, bon dia. Bien, Rochelle, bon dia. Bon dia. Angelo tambe, bon dia. Alison na mitad aki. Ah, no, ta cuminda Alison. Ma cuminda Alison, bon dia. Ah, ok, bon dia. Ah, ok. George, boso ta satisfecho cu di nada a yega 32 miyon pa bo hendenan? Bon, bo tin cu wak ami si ta bisa cu sentimentonan mixto, nos ta satisfecho. Pasobra nos ta tin caminda e minister di BPD a sali bisa cu tin 68 miyon e bo bisa e. Debe ku gobièrnu tin na e empleado públiko ku ta konsistí di e parti di e loontrede, e ta konsistí di e parti di indexering, e 3%. Pero na final awor aki bo a yega tòg ku gobièrnu ke paga e indexering so, ku ta mas o ménos un 2.9%, e ta paga over di e dos añanan. Pero bo por bisa si ku bo ta satisfecho ku sentimentonan misto pasobra e indexering ku ora bo hasiele e ta bai konta pa tur empleado públiko i nan tambe e ta indexering lo bai subi bo vakansiegeld ku bo tin ku haña otro aña. E indexering tambe ta ora e hendenan ta hasi e parti di toelage tambe e ta bai subi, e indexering tambe ta bai hasi e parti di overwerk ku ta bai subi. Te mes bo ta bisa e tin sierto komponentenan den dje ku bo ta bisa tòg ku e empleado públiko lo bai dilanti. Pero ya, nos a krea un speransa. Mi por bisa esei sigur. Abrí su kurason ta tin un speransa kaminda a bisa ku tin e sènnan disponibel, pero ora bai wak den e pòchinan, ya tur e pòchinan ta tin nòmber di diferente aktornan den dje kaba ku bo no por hasi uso nan sin mas tampoko. Awor, bo ku manera di señor Vilches ku ta bai bin un reunion ku tur e sindikatonan ta klòp, boso ta bai tin reunion pa eigenlijk ki boso ta bai diskutí? Bon, ta asina ki ku ayera ora nos a haña e notisia di parti minister DPD ku el a invitá pa e sindikatonan ku ta den CVV por bini na e reunion dos or na Wilter Center. Einan nos a tende e notisia i despues kada sindikato, mi ta bisa sigur esun di nos, nos tambe a bai den nos seno pa nos analisá loke ku e minister a trese dilanti i pa nos fija nos posishon ta kiko nos komo APO debe hasi e ora ei. Awor George, Alison a puntra, de facto kiko ta bai sucede cu e ambtenaarnan? Dus e indexacion ta cuanto? E ta un sistema di tapi toch? E tapi systeem. Bon, ta asina kiko manera nos sa, nos tin e tapi systeem. E tapi systeem ta bisa cu si e costo di bida of e prijsindex yega 2% a mas, bo ta indexa 60% di e indexering e ora ei. Anto si e subi mas ku kuater ta 40%. Manera nos ku sa na aña 2019 e index ta 2.6, ke mes ku bo kue 60% di 2.6 bo ta yega mas o menos banda e 1.6. Anto esun di aña 2020 ta da 2.2, bo kue 60% bo ta yega 1.3 si bo konta nan dos huntu, ke men ku e ambtenaar ta bai dilanti riba su su salaris ku un persentahe di 2.9 ku ta kasi 3% ku ta kasi igual na un trader. E ora ei si bo wak un trader den gobièrnu si bo wak tur ta kore mas o ménos ta 3%. Pero mero bo a bisa e indexering lo bai konta pa tur empleado públiko, e tin su influensia tambe riba e parti di bo overwerk, bo vakantie, toelage, bo toelagenan bo tin ke men e tin hopi otro kosnan tambe ku bo ta haña. Aserka ora bo ponele riba dje e ori. Etienne, mi no ta tende bo, bo ta leu. Incluso esnan ku a baha ku penshun, ku nan penshun ta bai subi tambe ori, de facto. Bon, esunnan ku a baha penshun despues di 2020, bo por bisa, ta eseinan tambe mester wòrdu atendendo ku nan penshun, pasobra di mes e aña 2019, 2020 nan ta da den servisio I na momento ku APC hasi kalkulashon, el hasi kalkulashon riba nan salaris ku ta bin na momento ei 2019, 2020 ku no tabata indeksá. E ora tambe mester hasi un korekshon pa e parti di penshun pa e penshonadonan. Ok, señor Hernandez, mi pregunta ora aki, pasobra mi ta skucha e ora ei bo ta bo ta hasi e konteo riba aña 2019, 2020 pa aña 2021, 2022 ta loke a keda primintí awor aki mits tin esèn. Mi pregunta ora concreto, ki te pasa ku e loan trader di e kuater añanan aki? Bon, loke a pasa ta ku manera gobièrnu a splika, e loan trader e e pago lo mester tuma lugá otro aña i nan a bisa uiterlijk ta desèmber. Loke ku nos be hasi ta ku el a bisa ora bo hasi e realisasi, pasobra kada aña bo tin ku hasi realisasi wèrkelijk, e realisasi ke mester loke bo a paga wèrkelijk na gastunan, anto e parti ei tambe Ku resultá ku e realisá ku ta da ménos ku e loke a wòrdu presupuestá, e ta bisa bo esei tambe nan lo bai usa e ora ei pa por paga e loan trader den aña 2024 e ora ei. E men ku nos tin ku warda. Awor aki na december kiko e realisatie ta di aña 2023, anto bo ta wak kiko a sobra, anto dje bo ta wak e ora kiko mas bo tin ku pone pa kabe paga e loan trade. Loke ku nos a papia ku nan tambe ayera ta ku nos a bisa ku nos ke keda vigilá e asuntu aki, ke men ku kada kwartal ora nan ta hasi e realisatie, mira kwartal di januari te ku mart, ku bo a presupuestá shen florin, anto ku bo a gasta nos bisa bo a gasta ochenta, e binti ei bo mester pone reservá pa paga e loan trader i tambe e 3% di lumsum. Esei nos a kier pone tambe tabata den karta ku nos tin ku bin bèk kada kwartal nos lo reevaluá e yora pa wak kon ta e finansieronan te òf dèkinan te pa bo paga e loan trader e 3%. Awor, señor Hernandez, mi no ta un experto financiero pa nada. Bo ta haci un conteo caminda cu, por ehempel, over di dos aña e ta kom overeen cu mas o menos un loan trader. Anto mi ta imagina Henry cu pa otro aña e dos añanan tambe lo ta kom overeen, mirando sigur e inflacion cu tabata tin e añanan tras di lomba kinanan, cu nog eens un trader. Nos ta papiando así di cuater loan trader cu e ambtenaar tin cu haña. E ta realistico überhaupt pa nos pensa cu otro aña nos ta bay cinco loan trader uitbetaald? Bon, e parti ei ainda bo tin ku bai nos lo kabe sinta den e werkgroepennan, manera bo sa ta tin e lei di 12.100, 12.5% en kort riba arbeidsvoorwaarden. Manera nos ku sa e lands e ta un landsverordening ku ta bisa ku tin sierto artíkulonan den e landsverordening ku ta vakantiegeld, vakantieuren, bo por a swarte op ku un landsbesluit. Pero bo tin esun di indexering loontreden tambe ku 3%. Ku bo tin ku pone un fecha pa bo hèfi òp. Anto esei nos tin un kaba ainda den negosiashonnan, loke mi por bisa bo san sigur. Nos lo bai manda un karta kaminda nos ta bisa pa kuminsá atrobe ku e wèrkgroepennan pa nos por sinta eiden pa nos kalkulá presis e biaha ora kuantu e sènt ku sali, pasobra manera nos ku sa a sali un kalkulashon, pero den e kalkulashon ku a wòrdu duná ta tin un bo bisa un omisi. Nan a lubida riba e bijzondere scholennan, pero e dia aki nos lo pone un tiki mas atencion sigur riba e partinan ey, cu ora bo haya e calculacion, bo tin calculacion corecto e ora ey. Ok. Bon, George, mas No, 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 pero George, prome nos bai George, un pregunta. Bosan ta bai consulta cu miembronan prome tambe riba e decision aki of manera bo bisa pa bosan sintimento mixto e ta aceptabel caba di no di consulta cu miembronan? No, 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 Angelo, nos mester consulta cu miembronan, pasobra bo tin cu informa e miembronan y manera bo a bisa tur bes, ta e miembro tin ultimo palabra. Loke cu nos ta bay haci ta, nos ta bay consulta cu nan, nos lo informa nan, nos lo bin cu ehemplonan pa mustra nan tambe kico ta bay worde paga, con e gobierno ta bay paga henter e scenario aki, te men cu nos tin mustra nan den un placa, den un forma cu nan por comprende. Te tambe pasobra e materia ta materia un tiki kompliká, pero nos lo habié for di otro kaminda nos ta mustra nos miembronan pa nan tambe por weta ta kon bin gobièrnu a yega na e montante ku nan tin, pasobra manera bo sa ku tin sierto montantenan astronómiko ku a wòrdu tirá den laria ku a krea sierto bo bisa speransanan ku mil kos, anto mi ta bisa mi ta e ta duele ku nos ta den awor ku bo ta hasi asina ku sentimentu di empleado públiko Tira kosnan, sumanan 10,000 florin, anto kende ta kere sigur ta kasi 10,000 florin ta haña. Pero nos tur mester sa ta depende bo skal ku bo ta den, esei bo por haña. Anto krea speransanan falso, anto mi ta bisa esei si, mi komo sindikato AFO nos ta sali tambe, nos ta denunsiá esei tambe, ku nos ta lamentá ku mandatarionan ta hunga ku sentimentonan di empleado públiko, kaminda na final primeramente ta bisa ku ta paga tur kos, i na final ta wòrdu kita e necesario ta paga. Entonces p'esei nos a bisa, sigur nos di AFO nos tin sentimentonan mixto pa loke ta trata e pago aki, pero ya, manera nan ta bisa bo sa señora, tuma esaki i sigui bringa pa bo haña e sobranan ku bo mester haña. George a sigui den e AFO ta sigui den trayekto outónomo òf boso ta bai sinta huntu ku e otro sindikatonan tambe pa bai informá manera yega pasa tempu di 12.5% ku a bisa un nò rotundo pero tòg nan a kit'é. Bon, mi ta kere e parti ei nos tin ku kaba den wikènt aki, nos tin ku kaba informá. So kada sindikato a bai den nan seno, nos a keda pa bin bèk den wikènt aki, unda nos ta pone fija un fecha i kon kada sindikato debe hasié outónomo òf kada sindikato nos ta join huntu ku nos a sisti. Pero esei den wikènt aki tin un desishon ta kai i nos ta sa koe ku bai tuma lugá e ora ei. Oké, bon, danki George pa e splikashon. Nos ta keda pendiente di e desaroyonan pa otro siman. Etienne, danki. Bo mesa, no sé. Danki. Un oyente a bisa sneaky ku yo no ta laga George bai promé, pa ora riba Juan por sa konta bereken. Ai no, ai no. Ai no. E ta un tapi systeem ku mi ta kere tap wan tapi. Sí. No, pasobra Juan sali su kuminsá pusha dede en bes di Pusha dede sí, sí. E di nos aña e mandatarionan huntu ku nos, nos no por hasi nan sierto programa. Ah, oké, oké. Shonan, mi ta kere en todo caso e Bo ta e e contento? e Bo ta contento, no mi juffrouw? mi ta kere mi por uni mi mes hopi bon ku e e sintimento di George, a hunga ku sintimento Verdad. di hende ku ta kapas di por evaluá i mira ki wega ta wòrdu hungá, anto mi ta kere no no Bo no men esun ta hunga ku sintimento, no e hende ta kapas. No, ku mi a pensa mi ta bisa no, ku mi a ta un insulto pa bo inteligensha mes ora bo mira ku nan bai rondo, ku mi a tene kens nan tin nos tur p'e realmente e konklusie ei mi ta trek. Piká si, no? Sí. Bisa nan nan Dios mi Sí, am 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 a sintié, wak souiso fuera mi a mir'é mi ta pensa, anto anto ta loke bo ta bisa no, e e e populismo ku bo ta mira ta wòrdu hungá aki, anto bo ta pensa ègt manera nan ban serio kiko nan. Lamentabel ku bo ta mira finalmente e kos ta bin kaba den algu asina aki ku tabata di spera tambe. Dus e sentimiento mixto di George ei, ya, ami ke hang hang e asunto yama abou, pero tog manera bo ta bisa bo ta contento cu algo ba haña ei, ke men ya, den tur e wega cu a wordo hunga cu bo aki, sin ta wara un pida bonus di fin aña esaki aki, asina bo tin mireo aki. Si bo tin un entrada di sesenta mil euro, bo ta conta cu bo ta 1800 florin, ta 3%. Ke ta e belasting ku so ta bon ta bijzonder tarief ta pasa riba dje pasobra ta asina ley ta. No ta klaro Korekto korekto. E belasting ta bin normal e bijzonder tarief ta Yes. Ke men ta un pida bonus bo tin imagina pa asina aki. Bo ta yeba bo kumpra un ham. Un pida eindejaarsuitkering laga nos mira ya ku mil aña pasá el a wòrdu di skrap kabe. Ami ta bisa ya. Ami no ta mira emptenarnan bai akshoná pa mas. No, bai algu. Bai algu. Meneer Georgie, bèrdat, bo tin un sentimentu mixto? Esei mi ta bisa. Mi tambe por, mi tambe por join hopi, hopi bon ku e sentimentu ei ku ya, oké, beter iets dan niets. Mane, mane Juan tambe a bisa, ba sali na sero, ke men bo tin algu ta bin awor aki. Pero di otro banda henter e wega cu a wordo hunga rondó di dje si, come on, Shonal, laga nos grow up por fabor. Tin cosa mas serio ta sucede den e pais aki, Ken. Control na restaurant. Establecimentonan di horeca. Di horeca, nos ke djis un minuut prome cu nos bay seke homo, nos ke papia cu nel eto over di su rol di. Por tanto nos tin cu manda Ronnie, nos amigo Ronnie Cornelius prison tambe. Eso si. Den kushina. Bo sa no kushina so, di rond e lugar. Pasobra ami ta, pa mi ta insolito ku den pais aki nos no ta papia riba e kosnan aki. Mi ta sali na hel sialto. Un señora, un señorita ta drenta wasaret, kambia su paña, kambia su slof pa sapatu, e ta kana sali. Su taxi ta para for ward'é na ora. Niun no ta preocupa nan cabes. Nos ta bai tende di un onderzoek cu nunca nos no ta tende resultado di dje. Ta asina ki, ta asina ki, na mi solo sa cu e historia ta caba. Ta bai bin un investigacion cu nunca e resultado no ta bira bekend di dje. Anto aki pa den aña nos ta spera cu tur hende a lubid'é, anto nos ta sigui. Nos politico di aña. Mi tin sigur, mi tin sigur cu ta bota un dos hende cu bisa, a cu ta wori, a tene cu e bek. Shun, un hende mester asumí responsabilidat. Si e hende ke a tira dos hende mas di fono, kiko lo a pasa? Abo ta kere ku tin hende ku a haña pida ko? Ya, mi no sa ku ta pida kos òf ta Nos lo no sa nunka, Etienne, no wòri. Pero, pero algu, pero un kos si, ami a haña ku e minister mester a saka su konklushon, pero a lo ménos e no hasi esei, pero a tuma inisiativa hasi algu si. Bo ta hopi, El, el a, el, el a, el a, el a kita e direktor. El a bisa e directeur cu no, bo no por ta directeur mas. Dus ta buscando un directeur pa pa prison. A lo menos mi tin cu acepta. Un hende tuma responsabilidad awor aki. Ta manera Maduro bo bisa kibo ke di Venezuela, seca Maduro ta mesun cos ta bay. Un hende tin cu perde trabou si. E cos di pasa na Venezuela mes, un hende si tin cu asumi responsabilidad. Ya, ya. I ami ta cu hopi, pero hopi erg. Tanto tempo sino camera ta traha, luz ta kima, telefon a cay afo. Etienne, Etienne, lo ta un prison cu bo ta inverti cen den dje pa bo pone hendenan cu a faya cu bo comunidad. Facil asina no Pa bo resocialisa nan. Si, si, si te cos. Mira ki Hollywood ta cay chikitu. Nan por a pensa. Ku ta dje fásil ei. Escape from Alcatraz. Juist! Nada un kibra, no entra un bala, nada no a sosodé. Tamando e kuator ta riba, Tok, oh, e tok. show, mas nos nos no tene aje. Tok, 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 no a sinti un hende kana Correcto. Un fuga den bo kara. Nos nos a kos pret, no? Pero Sa pa nan wak un ridículo e kos ta. Correcto. Anto un hende ta sinti asi, no, asina, tin un kos sosodé den e pais aki, mei di diskushon di mas salario, menos salario ku bonus pa e trabador di gobièrnu. Un kos a bai robes aki. Pero e lugar aki ta un lugar foi ordu, un seti desgraciado ta biba riba e lugar aki nan. Mi ta referi na esnan. Poco dia nan mi contabo ke a pasa. Abo, abo Rochelle, mi no a contabo, so bo mak mi aan de levende lijve. Un guy ta curi dal, scucha bo no, dal un guy parti patras. Ke men esun ka dal e guy parti patras ta fout. El a baha correctamente, parece que gai de gai de leu bai con yo. Sta solto cu limba aí. Que me gai dilanti no tin ni seguro, ni keuringskaart. Que me imagina con leu no sigue riba país nan. Anto abo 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 Sí, nos experiencia. Op een gegeven moment, abo mes igual como ta derecho bou te banda, tin niun hende ta sali pa abo, abo sí cu ta paga bo seguro tur aña fielmente banda pa bo para responsabel ora bo kibra cu hende. Increíbel con lo de responsabilidad. Mi ta kere prome cu nos continua rato cu nos invitadonan, mi ta kere bon pa nos haci un noticia no agradabel, un noticia tristo cu nos a caba di comprende cu e conocido cronista deportivo, futbolista e tambe tabata dirigente di deporte Mirko Colina a bay sosega den oranan di awe meinta. Futbol, futbol, futbol. Si, futbol, futbol, futbol. Si, esun ta propaganda futbol, futbol. Mirko Colina bay sosega. Mirko Colina tata, pasobra e tin yu tambe ta hunga bala. Mirko Colina Junior. Esun ta hasi propaganda y e ta transmiti tambe pa diferente radio emisora el a transmiti. E tabata traha na CMC. Ultimamente nos a comprende cu e tabata sufriendo quebrante di salud, e tabata malo cu ya, e speransa ta bira chikito den e caso aki. Manda palabra di condolencia na famia di Mirko Colina. Claro que es. Bueno, pasobra ta un colega di school, a bai Sint Thomas College tambe. Dus m'a comprende si cu ta mal ultimo tempo aki. Y cu amigo Mirko ta sacando pas. Acho tabata bon pa nos anuncia, anuncia mi ta corda den mi infancia den añanan setenta bien riba sigur tabatin un persona cu mi ta scucha tur tur merdia na Radio Bura. Norman Suarez. Noticia local, noticia local. Correcto. Norman Suarez un bos increíbel cu tambe mi ta scucha na hoy rekinana. No, mi wela tabata tende, mi ta mucha ta tende. Asina e ta. Sí, e ta cuminsa asina ke ke alarme. Anto bo sa ta e un di gainan cu inspira mi cu a bai bira polis, pasobra e tabata pasa noticia di noticianan local, anto mi tabata puntra mi mes semper, con mi polis ta cu e hendenan? E nace un cos, Cuanto polis ta cuena? Esey yo simi pa toch mi bira investigador. Ta bisa bo ta straño cu hende bo cu esaya. No, tin bia cu nan no ke cue. Si tambe tin. Si tambe a siña atraves di años cu bo ta, si bo no ke pa un caso worde soluciona, bo ta duna un hende caso cu bo ta sigur cu e ta soluciona. Si tambe tin den polis tanto. Pero nos tin otro cu ta Ronnie, Ronnie, dicon, un dos pregunta mi ta tin. Dicon e yu Corsou Ora ku a yega na su porta si, mi ta saka bo fijoral di homo un ratu, dikon ora i si tur hende ke reuní, tur hende ke papia, anto ora di chines, ora i si sera na lugá numa. Bo sa no e ku un tiki straño? Na prome lugar un felis dia, Bon un dia, felis si, weekend sa. na bosan i bosan radio oyentenan. Bon, mi tin ku bisa bo ku ta dos asosiashon a reuni huntu pa sinta papia ku nos. Paso, de paso mi tin ku bisa nos mes a stèl e koi for, paso e idea no ta pa ser henter Kòrsou, anto ku ta kana skrif, anto dado momento nos a sinti ta falta informashon, anto loke si nos a lo ripará ta ku hopi hende ta bespar riba e higiena di e hende, bo wak ne? Pa evitá ku nan ta sigui subi preis di kuminda loke nan no por hasi, anto nan ta bai bespar riba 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 den e kamber ku nan ta prepará e kuminda. Ta tin lokalidatnan ku e dining room ta di ocho, nuebe, shete strea, pero patras kaminda nan ta prepará e kuminda ta laga tur kos di deseá, bo ne? Pero atrobe ta kada kargadó di pèrmit su responsabilidat pa atendé su mes na e reglanan. Anto nos a sinta ku e dos asosiashonnan, nos a splika nan si ku tantu di vergunningslandsverordening, parti di veiligheid di brandweer nos no ta tolerá, anto e parti di gezondheid tampoko, ke men di controle ta sigui straight forward. Onverkocht. Si, korekto. Pasobra dado momento nan punto ta ku. Práktikamente nan ta pidi nos pa konde gaan kontrole. Entonces no ta bai pasa. E kos no ta bai pasa. Ke men di nos ta bai ora nos tin ku bai. Si mi tin ku bisa ultimo aki nos a risibi un keho di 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 nos amigunan Max Saintje nan a bai kome na un lugá un dia promé a haña karni ku no tabata apto. Enton nan a kambia e karninan enton nos a bai siguiente dia na e lugá. Awo ta ora nos haña keho i nos ta bai. Paso tin dos kos. Nos ta bisa e hende ta sentral, e hende, ke mende ongeacht kende ta hulandes of e ta yu Kòrsou, e yu Kòrsou ta biba kinan, e hulandes ta sali bai, e e merikano ta bai. Pero e ta bira mas erg no, ku ora ku bo nòmber bai fonan, ku kos straño ta pasa na bo lugá. Bo wone? Ke mende e reperkushon pa bo ta asina Komo yu i tera. Korekto, si. Bo wone? Anto, pero e punto ta, un liña gelijk ei sugensa, nos ta kontrolá tur mesun kos. Nos ta bai e lugá bèrdat e kushina tabata Onhigienisch, anto atendé ku nan. Awor, señor Cornelis, na momento ku un establesimentu ta kuminsá, tin un kòntròl ta wòrdu òf òf ta wòrdu ke men bo ta stablesé bo negoshi for het eerst? Tin un kòntròl ta wòrdu hasi den momento ora bo kuminsá? Lamentablemente. Pasobra awor aki bo ta haña tòg ku hopi hende ta bisa bo, sí, pero si nos ta sa, sí, pero ta un kos chikí ku nos no ta sa, pero nos no ta sa, ke men bo ta duna un vergunning. Pa bo duna e vergunning ei, bo no ta promé ke esei kontrolá ku e hende ta kumpli ku e rekisitonan pa e vergunning ku bo a duna ei. Sí, korekto. Den pa e haña su vergunning, bo tin lokaliteitseisen ke tin kumpli kuné. Por ehèmpel, e parti di brandweer ku e parti di GMN, nan ta ku den kuminsá den tur hende ta kumpli. Pero ki ta pasa? E parti logístiko ta in place, pero ki ta e parti di uitvoering, kaminda despues tin ku bai prepará kuminda, e na e kos ta bin pasobra bo no ta limpia, bo no ta bo no ta tene bo lugá limpi, komo konsekuensia ku e kos ta sali firma. Ami duna un ehèmpel práktiko. Ora e tim yega no, si mi yega bo panaderia Rosario, loke ta pasa ta ku bo ta trando pan ku pan dushi, tin wèrk vuil. No sa en ariba bentá abou, sa era senchi. Pero si mi un era senchi ku ta bèrdè no. Anto erni a bira un cement duru, se ku tin ratu para abou. Laña awa ku fò, korekto si. Anto e punto ta ku no ta limpia ku regularidat, e koe ta trese bestia. Pasobra djaka no, Ta caminda di shushi ta bai, no caminda di cuminda. Anto, por parte, por parte mi sa, e loke Sheldon menciona ei, segun mi esei no ta e mester e punto. E punto mester ta cu fo'i cas bo tin cu haña e parti di pies. No, souiso, pero mi, mi, no, hopi bia, dicon mi ta haci e pregunta? Pa motibo cu bo ta tende toch wel, e, e ta, e ta, pa ami anto el a come over asina si mi tende e, e comentarionan cu ta bini ori, doñonan di lugá ku ta bisa bo ku ya, pero ta un kos chikitu ku nos no tabata sa mes òf ku nos no tabata ke men p'esei mi pregunta ora ku nan stablesé ei ke men tin kosnan no ke men. No pero Cielo loke ta bisa bo lo mi kaba e papia e punto ta mi ta tin kos ku bo no mester haña skibí entre lei mester tin pa bo si tin kos ku Na mi duna un ehèmpel Eric na mi duna un ehèmpel klave aki ku mi ke men por ehèmpel bo ta tin un dje kos ku malesa ta bisa por ehèmpel si e koe shushu ku nan ta usa no ta e pedal emmer nei ku bo ta ku bo pia bo ta habrié ke men ku ta ku bo man bo ta habrié por ehèmpel laga nos ta sinsero na nos kas nos tin ami na mi kas mi tin un ku ta ku mi man mi tin ku habrié ya Bèrdat bo no ta para ketu ku hopi bia ey baka bela bo mara baka kemen pa bo sigurá ku e hende ey engelik su man no ta yega na e shushi pa e mishi ku kuminda bèk bo ta bisa okey e mester ta un pedal emmer ya kemen pa mi no ni yama hende manera mi ke yama bo porko riba nada pasobra por ta di bèrdat bo kushina tabata limpi kiko bo no ta kumpli ku un di kemen esey tabata mi pregunta pa mi duna un ehempel konkreto di algo ku malesa ku mi ta pensa manera e e bèrdat un kos ku Ya, awor ata por lugar hay un nomber caminda cu ta un infraccion cu kisas ya nos tur na nos cas mes. No, pero, pero, pero mi ta kere cu Roy sera, sera bo cushina pasobra bo no tin un pedal, amo si. No, net esei mi tabata bisa. Ok. Cuatro situacion. Pasobra mi tin cu bisa, e, e, cada team tin autoridad, no tin cuatro situacion pa e parti di higiene cu bo cushina ta worde sera p'e. Ta bon pa mi splica cu, Supongo cu bo sigui, bo sa publica e coi pa e, bo sa publica pa e nan sa, pa, pasobra si no. Awor aki nos a duna, laatste reunion cu nos a tin, nos a duna VB, of nos a duna CRA, Curaçao Restaurant Association cu Chinese Business Association, si ma despues VBC a pidi nos un un reunion, nos ta, awor aki nos ta bes ta partiendo e cos pa tur hende, bo comprende? Pero pa bini berde punto di Alison, Bo ta, bo por score shen punto. De paso, ultimo bay e restaurant Santa Maria score 98. Dikon e score 98? Ta tin un rubber kibrá den su grandi fristel ei ku ta laga for sali. Wak. Greenhouse bo kaminda? Greenhouse? E nan no sa come. Nan a cumpli? No, no, paso a tabata menciona esnan cu no ta cumpli. No, ta berdad. Nos ta bisa nan, si nan no, si nan no, no pasa keuring nos, nos ta bay vj. Awo, bo por score shé punto maximo, anto 84 of 85 minimo. 84 bo, bo, bo no ta pasa. Tin cuater situacion cu cada un ta dieseis punto, minpunten. Ke men shen ki ta dieseis, 84, bo, bo, bo fail. Mesora. Un di nan ta ongedierte den bo lugar. Di dos, si bo cushina ta rommelig y shushi. Di tres, si bo ta usa awa no vers, ke men awa di, di, di renbak of whatever otro awa, pasobra tin un fenomeno tambe no, ku den práktika bo ta ripará, e nan ta fangu awa di airco pa bespaar, anto laba kor ke koi. Asina mes. Bo, bo kiko otro verwacht si awa subi ku 51 cent Den pais aki niun hende no preocupa nan cabes. Dus bo mester por haña awa for un caminda toch. Anto e otro. Awa di airco. Correcto. E ta awa toch. No, ban serio cu nan si, ban serio cu nan. Anto e otro ta cu bo e auto di keur. Laat mi duna un ehempel practico. Bo cushina ta limpi limpi tur cos ta play in orde. Si bo e no sa con ta prepara cuminda no, bo ta traha cu straño pa hende come. Bo ta komprendé? Den temporada di karnaval, bo sa kuantu salada ku a wòrdu traha anochi, meinta, ke men a saka for sirkulashon, pasobra nan a daña durante anochi pa minta. Anto esun di koi shushi ei, un koi shushi ku no ta kumpli ta un punto. Ke men di si bo koi shushi no tin pedal, no ta bisa bo tin ku pone pedal, bo a pèrdè un punto, bo skor no 29, bo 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 pasa. Ke men bo tene kashal, esun ku su koi shushi ta sin pedal ei, e ta pasa fásil. Ma duna mi mi punto no Etienne basá riba loke ku mi tambe pasobra mi ke men shona laga nos ta sinsero ta riba social media nos tur ta tuma nota dje kon nan bai bin ke men ora mi a lesa e kos mi ta pensa ya mi tambe ta haña kos un kos ku mi ke men insolito ku ta pida kos siento un kushina ta sera ke men p'esei mi a pensa ok kisas e informashon na momento ku bo ta kuminsá e restaurante ei ta importante promé ku nan bin kontrolá anto haña bo ingebreken. No, pero mi ta comprende mi con pero lobe. A mi ta corda riba mi mama, dushi mama, cu tambe tin un cocina na cas mes. Por cierto, mi a comprende boso ta controla hende na cas tambe. Mi sa con así puede suceder. Mi sa kende nan tur ta pasa. Pero a mi ta corda ainda mi educacion pe parti ei cu mi haya di cas. Na cerca mi mama nos ta tres ruman homber, un ruman muhe. Bo no por drumi sin a laba kos. No ta insistí mi mama su kushina anochi den e kas ei por tin un hende por a pega soño anto ku e kibra nan no ta labá. Tur hende ta un bùrt i tin dia pa bo laba kos. Anto esun por ta mi ruman hombernan ta bini number kaba nan mas grandi nan ta daba un pia sin kueldo a laba laba bo e pa mi. Pero paske mi mama e kos ei ta importá ken laba Pero su cushina si no ta drumi anochi shushi. Ronnie, por ultimo. E cos ei bo tin cu bin cune. Bosan ta atende cu macamba mesun cu bosan tin miedo cu nan ta bay rabia cu bosan. Bosa, nos pasa di Nieuwstraat, nos tin un schedule, otro siman nos ta bay un par di caminda mas. Mambo. Tur hende, tur hende. Nos ta bay mambo, nos ta bay mambo siman pasai. Oné? Ke men di wak? E punto ta ku tur kaminda ta wòrdu kontrolá Etienne. No, Tur e kaminda. idea ku iPhonenan ta mi sa ami ta tende mi ta pensa mi sa mi ta imaginá ku bosan tambe ta tende mesun ku ai si e makamanan si nan ta kontrolá. Percepcion robes, si bo sigui Bosan ta tende? Si bo sigui si si nos ta tende pero da mes tempu covid nos ta tende koe. Oné? Korekto, mi ta kòrda. Anto e koe ta un percepcion kompletamente robes. Oné? Ami Mi ta ami ta laat su kòrda. ehèmpel. Tin un, nos papia di chines no, tin un restaurant ku ta wòrdu di run dor di un yu di Kòrsou den Groot Davelaar. Sunflower. Korekto. E yu Kòrsou tin dos kòki chines ta traha p'e. Dos kòki chines. E ta dirigí nan. E lugar ta tremendo. Pasa keuring konstant. Kompleto. Tur djamas nan ta sera, e bisa bo ta limpiamentu tin djamas. Por be, si. Na momento ku bo bai Alison ta bisa, tin ku limpia papa. Ora bo laga e koni anochi pa minta no, ta ta kria bo ta kria ko. Anto den Alison su kas ta e ku su famianan. Bo ta imagina bo restaurant, bo a shende bin komi, bo no ta limpia. No, e ta kos. Oh, bo tin un geval si di nos amigonan, nos amigonan dor di bario, na Paraiso Bar. Ma tuma nota ku ta bai prensa ku e ta rabiá ku boso. Bo sa, ami dis bisa esaki. Ora nos a sinta ku Curaçao Restaurant Association, pasobra tur hende ta sali pa defendé nan miembronan. Tur no problema, e ta normal. Nan a tene sierto aspektonan di miembronan ku a bisa nan di sierto kosnan a pasa. Ora potret a subi mesa, silensio den sala. Esei mi bisa. Ni man dos. Sí, korekto, sí. O bo tin ròl di kontroleur o bo tin ròl di hòmber tambe. Anto esei a mengua bira mínimo na Kòrsou. E hòmber no tin balor mas. Ta bosan intenshon ta pa kiko? Bon, eigenlijk e hòmber pèrdè identidat na Kòrsou, anto dado momentu foi 2008, pero ta bon pa mi bisa ku mi ta kinan den kalidat di presidente di e Fundashon Hòmbu, anto mi tin mi ruman aki Injomar Sluis ku ta e fundador. Anto mi ta kere ta bon pa Laga nos duna e palabra pa e splika, ya ku m'a papia un ratu kaba, anto e Si nos bisa den kuminsamentu den kalidat nos a hòrtaba un ratu dis pa e oyentenan sa ku ta distinguí dos kos diferente. Si bo no skap'é no, unda ku bo bai hende lo puntra bo di kòntròl. Sí, korekto, sí. No, no ta mira diferensha ku Ronnie ta un hòmber ku tin otro kos mas ta hasi den bida. Sí, sí. Ke ta ke ta hòmber tambe. Sí, sí. Anto, promé ku e pasa, promé ku e pasa palabra sluis, wak, e punto ta ku bo ta bin konstatá ku e hòmber a pèrdè su identidat den e sentido ku e hòmber no sa su ròl mas den komunidat. Ke men e hòmber ta bisa bo, pa bo ta un hòmber bo mester tin hopi muhé, bo mester tin dos tres yu, maske bo no ta kria nan, esei no ta problema, bo mester para na snèk. Anto ami tin mi propio eksperensia, pasobra e ròl di ayera no tabata un ròl di bon mucha. De paso, mi ta tin un amigu ku ta ruman di mi amigu aki, nos ta kore para tur siman. Tur siman, mi ku Layo, ku un par di hende mas di bario, anto dado momento bo ta bai, Rochelle, bo ta sali, bo ta bai, mi ta kòrda nos ta tin un sitio ta bai, no e restaurant pero e diskotèk, De Fles. Nos ta bai nan tur siman, bo sa, muhé, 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 anto bo ta sali, Aki dos dia bo ta bashí atrobe. Bashí. Pero otro weekend a ta bo riba dje atrobe. Anto dado momento un dia mi a yega kas, gewoon mi no sa dikon, mi a kuminsá yora. Kuminsá yora, nada no pasa, no e no muri, pero mi a kuminsá yora di bashí di paden. Rekonosiendo ku mi ta e hòmber mas miserabel, infelis. Anto mi bisa, e e, e bashí ei, e baimenti, fiesta, salimentu, korementu di paranda, no ta yuda mi ku nada, hoor. Anto ori ta pone bo cambia di direccion, busca loke bo tin cu busca. Anto mi ke pa mi amigo Sluis aki sigui papia no. Bon dia di mi parti tambe. Pa mi tambe ta un placer pa ta den e programa aki y pa comparti un bia mas cu nos comunidad nos responsabilidad como Fundacion Homber den e pais aki. Mi tin cu bisa cu nos fundacion su base, mi ke pone esey bon cla, ta usa un manual ku ta Beibel. Dikon? Pasobra Dios a krea. Beibel ta e manual di bida pa hende por biba. Meskos ku mi outo ta bin ku un manual, mi komputer ta bin ku, mi telefòn ta bin ku un manual pa mi sa kon us'é i su levensduur tin kalidat. Anto e úniko buki na mundu ainda ku a pasa tur prueba relashoná ku hende ta Beibel. Mi pone esaki bon kla awe mainta, mi no ta papiando di religion, mi ta papiando di desaroyo spiritual di hende, pasobra nos ta un ser ku ta komponé dor di spiritual, físika, mental i sosial. Anto ta e kuater áreanan aki di e hende nos, òf di e hòmber pa spesífiko, nos ke traha riba dje. Dikon? Pasobra ta wòrdu bisá ku edukashon ta un desaroyo harmonioso di bo tres fakultatnan, físika, mental ku spiritual. Hopi bia kiko nos ta hasi? Nos ke desaroyá nos físika, nos ke bai kana, nos ke bai e mihó gym ku tin na mundu pa nos físika ta bon, nos ke bai e mihó universidat na mundu pa bisa ku nos a bai, pero e banda spiritual nos ta keda mankaron, nos ta handicap pasobra nos no ta desaroyá. Anto Fundashon Hòmber t'ei pa ban yuda, ban restablesé, pasobra esaki ta e gran problema. Problemanan spiritual nos no solushoná spiritual. Si bo ke ser moral, nos ke solushoná moral, nos ta usa e base, pasobra Beibel ta un manual, esei nos ta bisa. Pa yuda e hende ban bèk orígen Kiko Dios a proponé òf plania pa e hende kon hende hòmber mester ta, anto ban sali djei pa bai pa mustra kalidat di bida. Otro kosnan, kontentu ku nan, pero hopi bia e banda ku ta wòrdu neglishá ta e banda spiritual. Ami splika esaki tambe di e forma aki. Na Kòrsou nos konosé tres tipo di si mi ke bai hospital òf klínika. Por ehèmpel, si mi bira malu aki den awe meinta, sea ambulans ta bin buska mi òf bo ta hinka mi den outo, hiba mi CMC òf Advent òf kalke otro klínika ku tin na Kòrsou pa mi wòrdu tratá Físikamente pa mi salú, boso a hiba mi. Tin bia ta mi tin bia tabata mi mes ta bai. Ora mi ta si mi bira awe meinta mi lanta kuminsá bati tur kos kibra aki den pasobra mi ta bisa hepa tin un kos kabes a bai frisla aki sea pasobra na tene mi kinan mara mi warda polis òf hendenan di Capriles bini pa bai kuné pa bai ku mi. Mira ke mi ta hende ta hiba mi hopi bia ta hende ta hiba mi. Iglesia ta un hospital. Kaminda ami tin ku bai boluntario. Ami tin ku bai. Si mi no tuma e desishon boluntariamente, meskos nos pasa ku e adiktonan. E adikto, si e no disidí di su mes ku òf yega na e konklushon, realisá ku hey, mi tin un adikshon, mi tin ku buska solushon pa esaki, kuminsá mi tratamentunan, mi por hib'é kada bia na un sentro di rehabilitashon, pero ora mi sali ta bai bèk. Anto esaki ta hasi mi kòrda riba e pelíkula Casper, su kòrda espíritu ta tin un un kompetensia pa bin hasi algu straño. Anto e spiritu Casper aki a disidí ku e ta bai baña un porko pa e bai e kompetensia kuné. Anto kada bia ku el a baña e porko mar'é ku un streki nèchi, ora nan ta bai na kaminda e porko ta mira un lodo, e ta bai bèk den dje. Anto e e hende mester realisá ku, hey, mi a Ronnie bisa, mi tin defisiensia, mi a pèrdè mi identidat, mi a pèrdè mi ròl den sosiedat, mi no sa unda esei ta mas. Anto mi tin ku buska yudansa. Pero kon bo sa skohe e hòmber rei i no pa e hende? Dikon? Nos ke konsentrá riba e género hòmber. Dikon? Si bo nos wak bon, tin masha hopi organisashon ku ta sali na vanguardia i na balor di hende muhé. Hende muhé ta sali pa hende muhé. Nos no ta sali pa nos mes komo hòmber. Oke ta diferensia entre bosan grupo di e hòmber i Doble Schoop? Boso ta kòrda Doble Schoop di Buena Vista tambe ta tin un fundashon hòmber segun mi. Mi no mi no papia dje mi no konosé. Mi konosé Doble mi konosé Doble pero mi no ta mi no ta kòrda ku Doble tabatin un Na mi na mi pone asina aki pasobra mi mi ta kere estadísticamente nos nos por konkluí ku realmente e hòmber sigur aki na Kòrsou ta den krísis di pa loke ta pa loke ta trata e parti di identidat. Sí, awor ki boso a yunga acepta, ke mi di la mi kaya den numa aki, paso mi ta kere ta ferfelo pa komo homber bo para anto admiti ku tin algu robes ku e manera kon nos a bini ta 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 of kon hende hombernan a bini ta ta yena e rol ei. No mas ku ayera nos tabata tin un grupo di trahadornan soshal ku a bini di Hulanda ku ke hasi un investigashon etcetera over di e falta di identidat serka nos hubentut. Anto mi punto na e momento ei tabata tambe, mi ta kere nos ta wak e hubentut, nos tin ku ban un stap bek, pasobra e falta di identidat ku nos ta mira den nos hubentut aki, bo tin ku bai busk'é bek serka e mayor ku no tin identidat, serka e tata, e hopi bia e mama ku ta su so na kas, tata bai laga kas, e tin ku traha dos tres trabou, no tin un hende ta bezig ku e yu ei. E hecho ku su tata ta ousente mes tambe ta un un gap enorme den ken e ta, kiko ta su balor, ke men e ta un kos ku mi ta kere ku realmente nos tin ku para ketu den e komunidat aki na kon nos ke deal ku formashon di nos hende hòmbernan, pasobra tin un ròl en todo kaso importantísimo ku di un manera òf otro nos tin ku wak ku nos ta nos ta hala e hende hòmber bèk den su loke nos ta spera di djento. Sí, Rochelle, mi ta sekundá bo, pasobra dado momento Pa mi bin bek riba loke Suaiz a bisa, tin un par di organisashon, pa straño ke ta sona, tin un par di organisashon di hende hòmber ku ta liderá pa hende muhé. Nos awor aki e kos ta hasiendo nos ke nos ta ban, nos no sa tur kos, pero nos sa si nos por haña informashonnan. Anto si bo ripará bo ora bo bai bek nos fuente, e manual ku ta Beibel, e ta bisa bo, P'esei Etienne, e hòmber lo bandoná su mayornan i lo uni ku muhé. Anto lo bira lider di e kas ei. Awor lider no, no ke men manda of dikta. Lider ke men sirbi. Bo sa manera Hesus a sirbi te na e altura ku el a laba pia di su disipelnan? Esei bo tin ku habi, bo tin ku sirbi. Paso si bo no ta sirbi pa tei, si bo no tei pa sirbi, bo no ta sirbi pa tei. Anto komo hòmber, abo komo kabes di kas tin ku guia. Anto p'esei nos ta den situashon ku nos ta awe. Ayera mi ta mira un video no di bringamentu na skol atrobe. Increíbel, no? Anto manera Rochelle a bisa, nos tin ku bai bèk ayera. Pasobra ku no a kuminsá ayera, no ta hopi beno. Bo sa ki ta pasa? Kos chikitu ta bira grandi. Bo sa mama ku mi, mi tabata den komishon di mayor, anto un mucha a hòrta potlood di su ko-alumno, anto nan a manda pidi e tata pa bin skol. Nan ta manda pidi e tata pa bin skol, e tata no ta bini, nan a manda karta, despues e tata bini skol, e tata ta bisa e juffrouw, Pasikiko bo manda yama mi? E ta bisa sí, pasobra nos ke papia ku bo komo mayor, pasobra bo yu a kue potlood di esei. E tata di kuné, Jefrou, pa e kos aki bo a manda yama mi? Pa e kos aki? E di ku e yu bo mori, tata bin ku patrou fi su trabou pa bo mende usken. Korekto. Anto otro mañan no, ora e mucha bira grandi ke bin kos kas, ki bo tin ku bis'é? Juist. E lastima lesa, mi lesa den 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 korant di un mama ku a a hiba su yu, ku e yu a bin ku kos hòrtá, anto e mama mes a bai na wari polis bai bisa tende ki e yu di mi ki a hòrta, anto di bèrdat mi ta bisa ta kosnan ku ántes kisas bo ta pensa hey un mayor ta karga e responsabilidat te asina leu di bisa e kos robes aki den mi kas mi ta tuma. Pero bo ta mira dus ku e e komunidat na momento dado e ta den krisis. Anto e hende hòmber su ròl den dje ta importantísimo. Nos ta mira hende hòmber asina representá den tòp di polítika, den tòp di mundu di komèrsio, den den bedrijfsleven. Sinembargo den kasnan mes simplemente ta hende muhénan ta bezig ta run e shownan ei, ta bezig ta draai, ta bezig ta lanta muchanan. Ke men e ta e ta e ta e ta insolito, e e no ta match. Ora bo mira e realidat di bo pais, kasi mi tin ku bisa e ta un kosmetika total ora nos mira e hende hòmbernan na tòp aki, pasobra bo sa ku e realidat ei trasnan ta hopi mos. Rochelle, ora tin oudersavond, no? Masha tiki hòmber. Masha tiki. Tur mamai di mi yunan. No, tin. No, tin. Tur mamai di mi yunan. Ora mi yunan mester bai dokter. Anto Etienne mi ta. Tur mamai. Anto Etienne mi ta aprecia masha masha hopi mes ora bo mira hende homber tei. Ami ami ta e ta un cos cu mi ta haya bunita pasobra mi ta bisa realmente pa e mucha cu bo tata ta sali bin bo ouderavond no e ta indica cu e ta involucra, cu e ta worry, cu e ta care, ke men e simpel hecho ei cu como tata bo tei bo por laki ta comprende nada. Laga e yu sa gewoon ku bo a interesá den e kos di dje aki, mi ta interesá den bo estudio, mi por yuda bo por ta, pero mi a bai tende si, mi a bai duna kara pa bo. Wak, e ta, e ta, e ta sumamente importante, sientífikamente wòrdu probá ku e mucha ora e ta krese, e mester mira e dos figuranan aki den su bida. Pasobra un etapa e ta pega n'e mama, un etapa e ta pega n'e tata. Probá, esei ta probá sientífikamente ku asina, ku asina e mester ta. Ku e e mu e hende no mester di e dos identidatnan ei pa e por krese. Anto hopi bia awoki e hende hòmber no t'ei. Chu historia ku nan ta konta, nan a puntra un mucha over di tata, anto e dolor ta ke mucha bisa, mi ke ta tata manera mi mama. Mi ke ta tata manera mi mama. Pasobra e ora nan a describi, ora nan a bisa e konan ku e e e figura paterno ke mester mira, su mama ta hasi nan, su tata no t'ei. E hòmber no t'ei. Anto awor bo a papia algu hopi importante ku a toka mi. Dikon mi ta bisa esaki tokante ora un mucha mishi ku kos fo'i chikitu no ta di dje par'é. Mi yu muhé tabata hopi chikitu. Mi kuné a bai tienda un dia bai kumpra kos. Ora mi ta den outo ta bai, Mi yu a mustra mi un saco di premu chines cu mi no a paga. Ma bai cas, pone e cosnan, bai bek e tienda, unda mi di cune, bisa e señora kico a pasa. E señora keda wak, e señora, el a, el a lucha, lucha, el a bisa e señora. Anto m'a dun'é e sèn, bis'é paga e señora. M'a para su tras, e señora tambe hasi hasi seña bisa mi, no, no, no lag'é pag'é. Mi di cune, tuma e sèn. So mi ta creando un monster. Mi ta creando un monster si mi laga e mucha e dia ei a bai cu un saco chikito di premu chines cu nos no a paga. Sigur, sigur. Anto awe nunca mas mi ta kere mi yu ta mishi, te awe e tin binti, binti pico aña, nunca mas e ta mishi cu nada cu ta di dje. Pasobra el a un bon les. Sigur, sigur. Mi ta, mi, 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 mi tin, mi tambe tin experiencia sinta cu e, e di dos yu di mi. Un bia, un, un tempo cu mi ruman homber tabata cu vakantie, di rep, el a lanta mi di cu mi, Chel, mi a laga un boshi di, di sèn larga akinan. No, no ta e sèn larga pa mi ta e cos, pero hecho cu e sèn a bay. Anto, nos ta den cas akinan, nos ta famia, nos, nos mester por confia otro gewoon. Nos a puntra, puntra, e yu a cu e sèn. Dus mi di cu ne, bisti bo paña, ban, nos ta ban warda di polis. Anto nos a realmente kore bai, ma haña masha masha great mes, pasobra nan a nan a papia kuné, nan a kana bai patras kuné, mustr'el e e sèlnan pa e sa ku tene kita asina aki. Anto mi ta kere komo mayor tambe tin ora asta si bo ta sinti ku bo mes no por hiba e kòmbersashon, ku bo mes no sa kon bo tin ku bai splika e mucha aki, ke men na mucha e ta importante pa ya kaba komo mayor ora algu ta robes par'é. No kere ku, no mi ta papia wòki, no mi ta lek wòki bai asina aki, no mi ta. Bo ta komprendé awor dikon mi ke pa e muchanan ku ta kana bringa nai bo laga nan sinti maske ta mei ora kiko men 30 wak di polis. Ta sumamente pa un mucha su edat di sero pa shete. Einan e ta forma tur kos. Despues di nan e ta kla. E tin el a empaketá su mes kaba ku tur informashon básiko e tin mester pa desaroyo e tine. Sobrá e ta bai sigui saka. Ta p'esei edat di sero pa shete ta sumamente importante den bida di un ser humano. Pasobra ei e ta kaba, e ta chupa tur informashon, anto despues e ta bai saka loke e tin. Di mes e ta haña mas kos na kaminda, e ta sigui desaroyá, e ta bai. Pero e kosnan básiko ta sumamente, osea, tin kosnan sumamente importante. Mi ta sumamente kontentu ku mi a lanta den e era, e tempu ku mi mester a bai, mi a mi kleuterklas, kaminda mi mester a bai sinta prek, kibra papel, plak. Algun añanan pasá nos a tin un aktividat den un sent, na aki na un bario na Kòrsou. Nos a pidi poko mucha simplemente kibra, dobla un avir na kuater kibr'é nan no ta por. Nan, pa mi e tabata un doló. Nan no por a dobla un avir ku nan man kibr'é nèchi na kuater. Esei a bisa mi hopi kos. Anto mi por a para reflehá bisa danki Dios mi a bai kleuterklas e tempu ei. Mi no sa kon skolnan ta awe, kiko muchanan ta siña na skol mas awe. Pasobra mi yu ta grandi kaba. Pero mas siña kibra pa doba papel nechi, kibra plak, sinta ku angua prek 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 kos ta de parti di desaroyonan di e hende. Oh Ronnie. Korekto. Awor, bosan den fundashon e hòmber den e kas aki, bosan ta moviendo, konsientisando hende. Ki tipo di aktividat bosan ta hasi durante aña kompleto, di aktividatnan pa yega pa reach e hende hòmber Práktikamente bisa, nos kuminsá ku e mas di 50% di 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 Kòrsou. Bon, nos nos ta kere den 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 grupo, la mi yam'é den grupo chikitu. Grupo chikitu dor di tin e grupo anto e kaba ekspandé. Un ehèmpel, si bo si bo tuma un hòmber tin ki madurá kaba, la mi pone asina, kosnan ku nesesidatnan ku nos fula den fula tera, kiko tin? Manera un ehèmpel, hopi hende hòmber no sa kon hasi un rouproses. Dikon? Un ehèmpel, nan a siña nos for chikitu no yora. No deal ku ora bo tin pèrdida. Ègè kiko ta bisa bo? No deal ku ora bo tin pèrdida. Awor, mi tin pèrdida konstante. Un ehèmpel, si mi pone gasolin, ta pèrdida mi tin. Pasobra e sèn mi tin mas sak'é. Pero mi hay un rekompensa p'e di gasolin ku mi por, e outo por hiba mi kaminda mi tin ku bai. Awor tin pèrdidanan si ku bo a pèrdè, ku bo no no tin un rekompensa. Un ehèmpel, si mi señora fayesé, kon mi ta deal ku e kos ei? Anto, pasobra dikon nos, nan a siña mi fo'i chikitu, no no yora, no deal ku bo emoshon, no saka bo emoshon. Shunan, nos tin ku saka nos emoshon. Emoshon ta un kos sumamente importante. Ta p'esei hopi hòmber awe no por deal, nan ta nan ta duna e muher ku nan famia tur kos, pero e nesesidat ku e famia tin, ku ta un nesesidat emoshonal, nan no sa kon duna, pasobra nan no a siña duna hende, nan a Sí, e e kon deal ku emoshon. I hopi bia pa deal ku emoshon bo ta hena yo ripará ni snack pasobra e alkohòl ta asina un tiki kontentu. Nos ke hui, nos ke hui di e nos ke hui di e realidat ei. Anto men nos ta nos ta nos mes no ta eksperto pero nos ta buska hendenan eksperto. Un ehèmpel, nos ta organisá wikèntnan kaminda einan ta bini, nan ta hasi pasa henter un trayektoria di rouwproces. Kon bo ta deal ku pèrdida? Kon bo ta kon bo ta cope ku esei durante bo bida ora bo anto sa tin e ta bisa bo e e mari mi para sa e kosnan aki ora mi tabata mas yòn òf ora mi tabata mas chikitu pasobra ta kosnan importante den nos bida ku nos tin mester. Bo sa si bo puntra un hende hòmber ken e ta bo sa ke ta bisa bo? Di su logronan den bida. M'a bai tal skol, m'a hunga hasi deporte den tal team, m'a logra kiko, mi ta kore tal outo, mi ta traha tal kaminda. Versus si bo puntra un hende muhé, hopi bia ta papia di e kosnan ku e tin, su famia, e ta kria mata, su yunan, su kasá, e kos ei. E hòmber ta papia di logro. Pasobra nos no a siña otro. Nos tin ku siña deal ku nos emoshon. Anto e tipo di kurso ei nos ta duna. Nos ta trese, ta buska trese hendenan eksperto kaminda nos no nos mes no por, kaminda nos no tin e konosementu, pero nos ta zòrg den komunidat òf internashonal di buska personanan kapas pa hasi esaki pa nos. Ronnie, laga nos ta franko, tin, anto mi ta wak, no, mi no ta wak Rochelle, tin muhé ku ta hasi homo monster tambe. Tin muhé ku ta kita yu for bo, skonde. Tin muhé ku ta taha bo òf evitá bo di tin kontakto ku bo yu. E kos tambe ta sosodé. Esei ta bèrdat. Anto labi bisa bo, ami por ehèmpel, mi yu a lanta serka mi, ke mi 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 a eksperensiá e kos ei. Pero den bida no, Etienne, tur kos ta un choice. Abo ta skohe, anto bo ta skohe a base di e informashon ku bo tin. A base di edukashon bo haña. Dado momento no, mi ta kòrda mi tabata, mi mi dal un side step, mi tabata den komishon di mayor di Sint Joris College di mi yu. Anto un dia un mayor a bin di ku mi, Meneer Cornelis, ayera si mi yu a pone mi rabia. Mi a kunsumí asina tantu te mi a mag suerte. Mi di ku señora, bo yu no por pone bo rabia. Bo a skohe pa rabia. Abo a skohe pa bo rabia. Dado momento no tin un bèrdat ku deliberadamente nan ta kita e kos di mas presioso ku bo tin. Pasobra wak, tin hopi hòmber sinbèrgwensa, pero tin hòmber ku ta kèr pa nan yunan. Anto, kiko e muhé ta hasi? Kaminda mas ta duel bo ori. Einan e ta puñalá bo. Einan. Ke e kos mas duel bo, e ta kit'é fo'i bo. Anto dado momento abo tin ku bai deal ku e kos ei. Anto dor di ku emoshonalmente no, e muhé ta mas fuerte ku nos, Nos ta kai den kai den sentido di hasi kosnan straño. Anto bo mester tin self control si. Paso na bo tin ku konsidera un kos. Na momento ku mi hasi un kos ku ta robes no, e ta perhudiká mi, ta hasi mi mas leu di e yu ku ta kos e ser ku mas mi ta stima. Ta p'esei tin be informashon ta importante, entonces esei nos ta traha riba dje pa empoderá bo ku wak. Adversidad ta bin. Mane ultimo ei nos a tin kon pa deal ku adversidad. Adversidad ta bin, pero kon bo ta deal kuné? Esei ta importante pasobra den nos bida no, nos tur, sea muhé òf hòmber, ta bin adversidad. Anto dado momento bo tin ku deal kuné na un manera pa bo no hiba bo mes atras. Anto esei nos ta trata mas tantu posibel di yuda i empoderá hende hòmber. Permití mi tambe djis pa mi sluit aan riba pida aki. Tin Fundashon E Mucha Promé, Child First Foundation, por sierto, ku tambe ta zet zich in pa e parti aki spesífiko. Tatanan ku ke ta envolví den bida di nan yunan, porque di un manera òf otro ta wòrdu strobá dor ku e mama no ta permití, pues Etienne, sufisiente inisiativanan tambe pa sostené i pa yuda tatanan ku bo ta bisa, ey, mi tin interes di bèrdat di ta den bida di mi yu i mi ta wòrdu strobá, even un tip, ta djis pa mi manera. Ami semper bisa, anto ta duel mi awor pa tur otro muhé ku ta den mi bida, Si mi mester kis awoki pa tin mama di mi yu, lo mi kis e dos muhénan ku ta mama di mi yunan atrobe inkondishonalmente. Inkondishonalmente lo mi bolbe kis pa nan ta mama di mi yu. Nan no a stroba bo nunka akseso na bo yunan? Lo mai. Ami tabata claim ku mi tabata haña tin bia esta di mas. Bijvoorbeeld un lei ta pero mi yunan ta grandi awor. Aña nobo nan ta pasa ku mi. Dios duna nan bida ku salud pa e keda mes kos. Ninguna parti di mundo ku nan ta, aña nobo nan ta pasa ku nan tata. Nan ta koita gewoon. Priceless. Priceless pa mi. So esaki ta dushi? Ambo. Bo yunan ta rekonosé nan tata komo e ser ku a eduká nan, ku a guia nan, ku hiba nan te kaminda nan ta. Anto e kos ta importante pa e hòmber komprondé. Pasobra bo tin e ròl di eduká bo yunan. Bo yunan no a pidi pa bo pa nan tei. Ke men una bes ku nan tei no, Asumí bo responsabilidat. Bo sa nos tin un kòmbersashon ku promé ku nos organisá e lastu evento ei, kon pa deal ku atversidat, nos a papia ku nos futuro prokurador general, anto e ta bisa bo den tempu di covid por ehèmpel kuantu situashon tenso ta tin den kas ku hòmbernan, pasobra nan kustumá di ta hopi ora den kas henter dia sinto preshon riba otro. Si, nan ta konosé otro. Anto pero ki ta pasa? E hòmber ta yega na altura ku e ta hasi kos straño, haña den problema ku hustisia. E ta bisa bo, no? Bo sa kuantu e nòmber ta sinta yora dilanti hues? Ta mester mi ta bisa, e muhé a privá bo di no wak bo yu. Kiko bo ta bai hasi? Bai snèk, bai bebe? Bai hasi kos straño ku ta perhudiká bo mes? Bo tin bo bo mes mas leu for e kas. Sí, pero, pero, pero dikon? Dikon e ta bai, e ta tuma e dirishon, e e e e hende ta kohe kos mas fásil ku ta nan, pa nan, pa nan. Ke men kon mi por get away for di e e problema ei? Tabata ta p'esei hopi hende ta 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 tin adikshonnan. Pasobra dikon mi ta bai buska un solushon den un kos ku no ta un solushon pa mi. Anto mi ta bai. Na mi konta simplemente kon nos a yega na, eigenlijk ami a yega na ta den desaroyo pa mas ku binti i trinta aña den e asuntu di hende hòmber aki. Mi ta bin di un kas di ocho ruman. Mi dos ruman hòmbernan ta mas grandi. Ami ta number shete, kimen mi ta penúltimo. Den bario ku mi ta biba, mi a lanta, mayoria mucha hòmber tin un ruman pareu ku nan. Mi ta mira, mi ta mira kon ta deal. Ami, mi no por a deal ku mi ruman hòmbernan. Dikon? Pasobra ora mi ta krese ku mi a bira ku haña tinu, nan a bai. Esun a biba Hulanda, esun a kasa bai su kas. Enton mi pregunta na Dios ta. Dikon mi no por ta Chiromaun pareu ku mi òf dikon mi no ta ohochi? Anto, dikon mi ta riba e mundu aki? Komo ku mi tabata un atleta, m'a partisipá na un kareda di Curaçao Athletic Bond, anto e tempu ei den Suffisant huntu ku iglesia di New Song. M'a gana, m'a gana e kareda. M'a un aña di gym por nada, m'a mi trofeo, m'a un un kasèt òf dos kasèt religioso ku un par di kos mas. Riba e piesa, riba e e e kasèt ei tabatin dos piesa ku a hala mi atenshon. Cuáles son los hombres machos? Anto Zapatito. Cuáles son los hombres macho? Tabata bisa bi konta òf ta puntra bo ken ta e hòmber machu? Esun ku ta bati su kasá, maltratá òf esun ku ta proklamá e palabra di Dios? Anto e otro ta konta, Zapatito ta konta di un tata ku no tabata duna su yu sapato pa bai skol. E tabata bebe gasta e sèn den bar. Anto e ta bisa ku e kos ke kansa e mucha te ku e mucha muri, anto na e graf tabatin el a bai pone dos pia sapato, dos kèts. Ta piesanan ku a toka mi kurason asina hopi ku ama skohe fe e tempu ei ku mi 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 no ke ta mi ke ta esun na e banda bon. Pero m'a sigui desaroyá na aña nobenta m'a bin deskubrí un loke nan ta yama un man devotional, un devoshonal spesial pa hende hòmber. Anto ya kaba bo a bin ta tende di hopi organisashon di hende muhé. So ta tin un aktividat na Hulanda, un konferensia, anto un konosí di mi a bin kuné. Despues na aña 2000, no, si 90 si ta, 90, no, 95 ta na Hulanda, na 2000 tabata na Canada, anto mi a bolbe haña un di e devoshon. Anto mi bisa, no, esaki ta un siñal bon kla i serio. Anto awor ke mi por para ketu i deskubrí bisa, ok, mi a komprendé dikon Dios a permití mi sinti e nesesidat di tin un ruman òf un hende hòmber den mi bida. Ta pa mi traha na fabor di hende hòmber. Awor, Ronnie, biniendo bek riba lokual nos ta diskutí, lokual ku semper mi ta ripará tambe ta ku, mi ta kòrda e dicho na ingles, pick up the same feather, flock together. Birds, birds of the same feather. Para un di su sorto bula huntu. Pasobra mi konosé bo, nos ta traha den mesun edifisio, mi ku bo ku Angelo hopi aña huntu, mi konosé bo kon bo ta ku bo yu muhé, komo tata. E hòmber ki pone mi esta Alison, Alison mi konosé kuarenta, sinkuenta i piko aña ku yu, aunke usted no lo krea, Angelo tambe, mi a yora es un bia, mi sa ke ta kòrda mes, bo yu a sali rei karnaval rei tumba kon E yu tabata papia di su tata. Enton, m'a ripará kon nos, ya m'a bira emoshonal kaba aki, kon nos ta huntu, anto nan ta apart tòg. Dikon eigentlik? Anto kon bo ta hasi pa trese nan huntu ku nos? Wak, dado momento, tur hende tin un boluntat liber pa skohe. Esei ta dushi ku loke Dios ta krea. Sorry, mi ta kiba bo palabra, pero no ta kere si ku nos Tin kosnan ku nos ta hasi ku manera mi menshoná kada bia ku popcorn bo ta kiba nos kashi glas. E ta keda e kos ta keda si. Wak, tin dos kos. Nos tin un no ta perfekto. Ya. Nos tin un no perfekto. Pero nos tin ku para pa un prinsipio si. Anto bo sa ki ta great? Ora bo ta papia bo para pa un prinsipio, asta ora e kos no ta den bo bentaha. Anto komo hende hòmber òf komo hende por lo general, Bo tin ku skohe pa loke ta korekto. Awor, bo por bisa loke ta korekto ta relativo den bo bida, pasobra si bo a lanta den un kas no, ku bo ta mira bo tata ta bati bo mama tur dia, òf ta bringamentu tin, òf ta insultamentu tin, te koe bo ta neimei. Pero mi konosé famianan no, ku yu ta marka diferensia, ta bisa bo, Ami si no ke ta asina ei. Pasobra bo ta mira e resultado, bo ta mira e konsekuensia. Ke men di hendenan ku ta bin seke, ta bisa nos ta bisa kada konferensia ku nos pone òf kada seshon ku nos pone, si nos gana unu, ta ganashi. Pasobra nos a kit'é for dje kaminda robes. De fakto. Hopi bia ta un sirkulo, manera bo ta bisa. Ke men e ta e ta un kos ku ta keda ku si ku tiki tiki lo bo tin ku bai traha riba kibra e sirkulo ei, anto manera bo ta bisa ku e hòmber aki a join e otro banda aki, ku e hòmber aki a join e otro banda aki, e ta un win. P'esei loke nos ke hasi ta krea konsienshi, krea laga e hende ta konsiente di situashonnan rondó di dje, den ki estado nos ta awoki, unda nos, ki direkshon no solamente Kòrsou, mundu ta bai. Nos ke hasi e hòmber konsiente ku pasobra hopi bia nos ta tuma desishonnan. Sin para ketu pensa, pasobra nos no sa otro. Anto esei no ta ta informashonnan ku nos ke trese, hasi e hende konsiente pa ora bo tuma un desishon den bo bida, bo para tras tras di bo desishonnan. Anto mira, kos hopi bia, hopi tata no ta pidi despensa ora nan hasi un fout. Òf hende un hòmber mes, un ehèmpel, mes e mes mi yu di mi ki trobe. Ami ta gusta kome webu di scramble, ke nan batié, kibra den panchi. Pero un dia mi a hinta mi a lanta, mi di, ok, mi ke kome mi webu awe hint'é. Mi ta huntu ku mi den kushina, El a subi ku e kos, anto ora mi a pone webu den panchi bira bai, el a bati e webu, scramble e webu. Mas un dre, pasobra e mente mi no kier a kome webu di scramble. El a yora bai seke mama, bisa mama ta yuda e kier a yuda mi, pero mas un dre. Anto mi mester a bai bek, ta humilde sufisiente, pidié despensa, anto nos dos a disfrutá di e webu ku nos a hasi. Awor, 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 e hende ku ta skucha boso awe mainta, e ke e sinti mes bashí ku Ròni ta splika di dje, e ke aserká boso, kon e ta hasi asina? Ok, e por e por yama mi persona na 665 7198. Ripití e number, 665 7198, òf manda un email, ah, e number ta, por sierto, e number ku tin WhatsApp riba dje, òf manda un email na isluis at outlook dòt kòm. Isluis at outlook dòt kòm, mi por, nos ta risibí mail i nos por tene den kontakto i nos ta traha, pasobra esei ta e intenshon pa nos por hasi e hende konsiente. Nos sa ku nos no por kambia hende, pero nos por a señalá sierto kosnan sí. Nos, nos a partisipá na, na, nos tin ocho aña ta bishitá seminarionan internashonal pa prepará nos mes. Um, laat mi duna e otro number promé ku mi sigui. Um, nos paña Ronnie Cornelius tambe na sinku bintinuebe, shete dos, ochenta i shete. Sinku bintinuebe, shete dos, ochenta i shete. Esei ta pa e hende ku ke Sí, haña e hende Ronnie ku pa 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 pidi e e fundashon, fundashon. juist, pa e fundashon. No pa yam'é pa bis'é unda tin kushina shushi. Sí, wak, nos nos tambe tur aña, mi ta bisa for di 2000, um, eigenlijk kos a kuminsá for di 2000, um, Ocho. No, laat me Ku e sí, movimento. sí, pasobra eigenlijk, ah, esaki ta interesante. Ora mi a bira konsiente di mester hasi algu pa nos hende hòmbernan, mi ta intentá. Anto mi ta kòrda mi a bai Venezuela, Gran Sabana, na e frontera di Brazil. Anto mi a bai partisipá, mi a bai komo misionero. Anto ora mi a bin bèk, riba mi propio gastu, ora mi a bin bèk, mi a haña un karta ku ta tin un evento na High Spring na na Florida, un konferensha di hende hòmber. Anto mi a bisa, e e mi no tin modo di bai e konferensia aki, pero Dios yuda mi pa mi bai. Anto m'a bai, m'a bai e konferensia. Anto einan, esei tabata na 2003, m'a bin bèk ku e konvikshon, bo tin ku hasi algu, bo tin ku lanta, kuminsá move i hasi algu den e komunidat pa krea un organisashon di hende pa traha na fabor di hende hòmber. M'a kuminsá ku esei agresivamente, pero na 2008 mi por a logra A huntá un par di hende hòmber huntu, kaminda nos a tene un seminario un wikènt, papia ku nan riba edukashon, papia ku nan riba finansa, papia ku nan riba famia, papia ku nan riba nan desaroyo spiritual. Kimen topikonan asin ku nos ta yuda e hende hòmber. So bia, un ehèmpel, hopi hende hòmber no tin un edukashon, nan bisa asina, finansiero, kon deal ku sèn, kon maneha sèn, kon traha un budget, kon hasi. Si, kon dil, hey, kon ta ku mi edukashon? Unda mi edukashon? Nos ta, nos sa ku skolnan ta kenya awe. Ora skol tabata bai habri e aña aki, mi a tende skol bestuur papia di no tin hende hòmber den klas. Anto nos ke mustra e hende hòmber importansia di, hey, ban eduká, ban desaroyá bo mes. Hopi bia nos ta mara nos mes un ehèmpel ku hopi hòmber ta bisa, ay, mi gusta lesa. Ban siña gusta lesa, pasobra lesamentu ta importante. E pregunta bo ta enfoká riba hende hòmber so. E hende muhé tambe ku ke un yudansa pa su kasá, e por aserká boso? Libremente. Nos tin, esaki ta interesante, mi ta konta, mi a konta bo un tiki di aktividatnan ku nos ta pais ta internashonal. Ora nos bai tin diferente di hende, diferente pais ta bira, sa kinan ta bisa bo? Oké, ta mi kasá a paga pa mi bin. Ta mi kasá a zòrg pa mi ta akinan. A kubri tur mi gastunan pa mi pa manda mi konferensia aki pa mi prepará mi mes. Anto ora nan bin, sa nan, mi no ta tin interes. Ora nan bin, nan nan ta keda sumamente kontentu ku loke nan a bin, pasobra nan no a fera. Nos mes a biaha ku un persona ku no tabata kere atòl atòl den e e e asuntu di hende hòmber trahando huntu. Wak kiko a pasa aki? Ronnie tabata planeá pa bai ku nos e konferensia ei. Dado momento Ronnie no por a bai mas. Pero nos a tin ticketnan pagá tur kos kaba reservá. Anto rei, a bisa mi kasá, nos tin mester un hende pa bai ku nos. El a señalá mi un hende ku tabata diametral kontra e organisashon. Pero pa un òf otro motibu el a bai. Wèl, e hòmber aki ora el a yega na e konferensia, a yora fo'i dia el a yega, ora e konferensia kuminsá, te ora el a bin Kòrsou. Dikon? El a deskubrí kosnan, su komportashon ku e tabata ku ta trata su famia, ku tabata robes, ku a bin Kòrsou bèk pidi su famia despensa. Pero e tabata un hòmber ku tabata diametral kontra nos organisashon. Pero mi ta kere tur, si mi sa, ami ta kere den saka ventaha for di bo desventaha. Ora difikultat bini, no bai dediká mi energia i mi tempu na e atversidat ku bini. Puntra Dios, Hey, habri mi wowo, laga mi mira e oportunidat ku tin den e kos aki. Pasobra mi por a kuestioná Ronnie, rabia, por ta bai. No. El a bòltu. Ki ventaha? Ronnie a kai afó, Otro hende a drenta. Es un alma ku boso anda papia ku ba banda ne banda aki. Korekto, korekto, si. Si. Precies, korekto, si. Si. Anto asina, Radikalmente. si. Tabata Anto, e banda. anto, anto ku esaki mi ta kere tin berdad, so nos, nos a papia awe di tata ausente, pero tin ora e tata por ta den kas tambe. Claro. Siendo Manera bo ta ausente. menshoná aki, Siendo siendo ausente, ausente. Siendo Ke man tin ora ausente. nos ta papia esei tópikonan aki, bo ta e hende hòmber ku ta sinti ku no, esaki ami no ta sinti mi aangesproken, pasobra mi t'ei, mi ta kumpliendo ku mi responsabilidat, Sin embargo, bèrdat manera bo ta Ta menshoná p'esei den aki. Covid ta tin problemanan den hogarnan. Pasobra e hòmber t'ei, pero eigenlijk si fuera ku, wak, hopi bia nos tin e tendensia di kumpli ku lo material, lo ta lo ta sufisiente. No. Kon mi por sinta hunga spèl ku mi ku mi famia? Kon nos por kome huntu na mesa? Einan kòmbersashon ta bin. Si mi tabata ke sa kon ta bayendo na skol ku mi yu, na mesa atardi ora nos ta kome tur kos ta wòrdu bashá. Tur kos ta bin, pasobra bo ta buska komishon. Anto esa esaki no ta algu ku m'a inventá. Un ehèmpel, mi ta gusta konta e historia aki. Si bo skucha e historia di Sara Blackley, ki ròl su tata a hunga den su bida. Sara Blackley tabata un mucha ku keda bira abogado. Bo bo google su informashonnan awe. E keda bira abogado, pero el a faya den no hal e puntonan pa e pasa su pa e drenta ku e estudio di abogasia. Sara, historia ta bisa bo, a kaba ta bendiendo fax machine. Dor di bende fax machine, Sara realisa a yega un dia ku Sara bisa, E e, tin un oportunidat pa mi hasi un negoshi. Sara su idea ta kuminsá ku un negoshi di paña pa hende muhé. Kiko a motivá Sara pa e yega einan? Su tata no tabata puntra nan e ku su ruman hòmber a tardi na mesa ora nan ta kome huntu kon a bai ki a bai bon na skol awe. Su tata tabata puntra nan den kiko nan a faya na skol awe. Pasobra mi tata ta bisa, si bo si bo a faya den algu, pasobra bo a intentá. Anto Sara por a kohe 5000 dòler di su mes en kuminsá un negoshi di paña di hende muhé awe. Awe Sara ta un muhé, un businesswoman, multimillonario. Ora mi sa bo huntu ku ken Sara ta awe, ku mi sa menshoná e nòmber di Richard Brand, bo sa di ken mi ta papiando den e kategoria ei. Ke men, pero kiko ta ta Sara su motivashon? Loke su tata bis'é na mesa. Loke su tata a bis'é na mesa. Kiko a bai malu awe? No kiko a bai bon. Pasobra nos nos ke wak e mucha kiko a bai bon. No. Pasobra den e kos si algu a bai malu, pasobra bo a intentá algu. E bon ta bon kaba. Nos ta sigui desaroy'é, pero kaminda bo faya ki nos tin ku traha riba dje. Anto, ta e tipo di kosnan aki ta sumamente importante den bida di e ser humano ku nos mester sa pa hende sa kon bo ta motivá bo yunan. Tin kosnan chikitu, si nan simplemente e famia kome huntu na mesa ta un bendishon masha grandi. Anto bo sa no, Etienne, sorry, sorry, bo sa no, Etienne, bo sa dikon bo yunan ta pasa aña nobo ku bo awor aki? Pasobra den nan trayektoria di desaroyo, di kresementu, bo a duna nan ehèmpel. No ku boka, Pa duna nan ehèmpel ku echos. Anto dado momento bo mester ta basta, bo mester ta hopi humilde i sinsero pa rekonosé ora bo faya i pidi despensa. Mi a bisa, por lo general e hende no ta gusta pidi despensa. Anto mi ta kòrda, mi ta gusta wak beisbòl, anto mi ta sinta, anto mi ta bisa mi yu semper di ta chikitu, Tata no ta gusta pa bo kana pia bou. Bichi su laf kana den kura kuné. Anto mi ta sinta ta wak beisbòl ta kome pinda, Ora e sak e pinda kaba, m'a sak sali mi a tira e saku den ku e shushi. Pia bou. Ora m'a bin ka, ora m'a bin paden bek, el a keda wami, ta tin sinku seis aña, el a keda wami, e di ku mi bon tata ta. Kon bo ke ben? Di si, bon tata ta, hopi bon tata ta. Te kere wak mi, tata ta bisa mi henter dia, bisti slòf, tata mes ta kanda pi bo. Dikon? Pasobra nos. Mi a pidi e despensa, anto mi di kuné sòri. Dikon? Pasobra hopi bia nos ta kere palabra ta bisa hopi kos. Nos echonan ta bisa mas ku nos palabranan. Mi body language, mi komportashon ta bisa. Mi por bisa bo kuantu ku bo ke, kuantu kos bon awe. Wak, mi por bai gym no, papia ku e instruktor tur dia. Nan no sosodé ku mi kurpa. Tur kuminsá train. Ora kos a pasa ku mi kurpa. Ora kos a akshon tin ku tuma lugá. Anto hopi bia e akshon ei ta bisa muchu mas ku loke mi bisa ku mi boka. Un di mi mentornan òf un di nos mentornan internashonal a konta un historia ku a impaktá mi. El a bisa sierto momento el a pèrdè su yu hòmber. Bibando den kas el a pèrdè su yu hòmber. E mucha ta bin for e skol, hasi kos, yega a kamber, den su mundu, den su kamber. Kiko el, ku ki intento ku el a hasi pa deal ku e yu aki, e no por a haña konekshon ku e yu. Un dia el a disidí ku bai hunga basket ku e yu. Sa na kada kas na Merka tin e e e Ring. e ring di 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 basket. E di ora nan a hunga un bon wega, nan dos, ku nan tabata hopi kansá, ku nan a kai sinta banda di otro riba e alsera, bebe bebe algu, Kòmbersashon a bai. Mira, dor di hasi deporte huntu, nan por e por a gana su yu hòmber bèk sa den ki mundu e yu hòmber ta biba, nan ki ta pasa den dje. Dor di hasi kos huntu, anto einan el a gana su yu hòmber bèk. Ki dia boso próksimo aktividat ta? Nos ta planea pa despues karnaval nos pone un feria di salú pa hende hòmber. Oh, God, dikon esei? Pasobra hopi be hende hòmber, laat mi na bo ehèmpel. Nos tur sa ku tin sierto edatnan, pasobra dat momento bo ta bo ta kere bo ta yòn, diesocho aña, bo ta hasi tur lokual bo ta hasi diesocho aña, pero dat momento bo bira grandi, anto hopi hende falta di bèrgwensa, nos no ta sali bisa. Na bo ehèmpel di prostat por ehèmpel, òf hende hòmber ku ta desfunshoná. Alison a bisa caba si pa su su lema ta vergüenza ta na cas ta pas'é. Pero e punto ta, tin hende por ehempel cu a pasa den situacion prome cu bo. Anto dat momento ora bo bini, si bo no expose bo mes, bo no ta sa cu ta tin solucion of cierto remedinan cu por a yuda bo. Bo comprende? Anto nos ke pa bo bin hunto Wak, ora Hesus ta kaba ku su diesdos apòstelnan, no a krea un base di konfiansa, anto esun ta konta otro. Nos segi bai huntu riba barku, nos nuebe hòmber bai bai huntu riba e barku ta kompartí. Anto tambe bo ta sera, bo ta keda dos dos den kamber, anto esei ta bira bo amigu, anto ora e ta papia di un kos bo bisa, e e, Mi tambe ta tin e problema ei. Pero bo tin ku habri bo mes, rekonosé. Bo sa mi so ke yu pronto i kò rekonosé an awòki ta ora di bai kas bèk. Rekonosé ku bo mester di yudansa, bo so no por. Tin bes bo ta keda kana ku bo kos den bo kabes bo motibu di orguyo, sin buska solushon òf sin papia ku Angelo, pasobra mi ke pa Angelo sa mi drechi. Pero por ta Angelo ta den situashon i kaba, e ta bisa bo kiko el a hasi. M'a bebe tal yerba, m'a hasi kiko, m'a hasi kiko. Anto bo tambe ta bin. Anto den kuadro ei nos ke pone un fera di salú, anto ta bira salú físiko i salú mental. Hopi importante. I spiritual. I spiritual, si, korekto, si. Esei ta bai tuma lugá despues di karnaval. Paso bo sa, nos tin kustumber ku si mi mira tres hende muhé ta kana huntu ta masha normal. Pero si mi mira un par di hòmber ta kana huntu, tin kos straño ta pasa. Riba e barku ei no, riba e barku no Etienne, Tabatin un grupo di Rubiano, so nos a bai un trip riba barco. Nos nuebe homber, nuebe. Tur anochi nos a bai riba bai come. Awo, e mesanan di come tabatin dies stoel. Mi ta corda tabatin un grupo di Aruba, nan ta pasa, nan ta mira nos, nan ta papia papiamentu. Ta un bia un a yega, e di, Boso nan di Corsou? E di, si. Awo nos ta nos nuebe, no? Tin un stoel bashi. E di, Ken su casá no bin? Nos di, No, ta nos nuebe t'ei. E di, Tur kos ta bon ku boso? Boso ta ok? E konsepto, e konseptonan robes ku hende tin. Wak, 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 esun ku por yuda otro mihó no, ta e hende hòmber ku nos ta komprondé otro. Wak, ta bisa dikon hende muhé ta kere èch i bai i laga nos. Pasobra nan sí ta deal ku otro riba nan nesesidatnan. Nan ta papia. Nos ke skonde kos, nos ke wanta kos. No. Tuma un ehèmpel masha simpel. Nos tin ku leer Sí, sí, sí. Sí, mi, ok, mi, mi, mi yu hasi diesocho aña, el a kue, el a deal ku su amiga, un bon konosí di nos, un sabin keda serka nos, mi ta chike. El a bisa Chuai, e tin ku bai, nan a disi traha un plan un dia ku nan ta bai bai wak pelikula kaba ta bai kome. Ora mi yu a kue outo e djasabra atardi ei bai, mi a bisa mi a pèrdè mi yu. She gone, el a bai. Pero kiko, mi a bisa, hey no, mi por, mi por, mi por a priva e mucha aki su bida, daña su bida, so mi por a sera porta, bo no ta kore outo mas, bo no ta bai den un kaminda, bo ta ski, no. Mi a bai konsultá ku un tata ku su yunan ta mas grandi ku a pasa e etapa ei kaba. Anto e hòmber ki por a bisa mi, ok, hasi ekis kos, tene kuenta ku tal kos. Pa hawe mi ta biba riba su mes, e ta grandi sufisiente, ma laga bai. Don't teach, don't teach to cleave, teach to live. Eduká nos yunan pa nan krese, madurá, ta hòmber i muhernan pará den nan sapato pa tuma desishon den bida. Pasobra tuma nan, e koki ta sumamente importante hòmbernan pa nos traha huntu. Dikon E general a gana e guera di Normandie. Historia ta bisa bo pasobra e anochi promé el a topa ku un sòldá nobato i nan dos e eksperensia di e nobato, e eksperensia di hòmber di eksperensia di guera i e nobato ei a uni nan mes ma e hinta gana e guera di Normandie. Kimen tin asina tantu eksperensia rondó di nos komo hòmber kon nos por traha huntu i alkansá. Nos sa e doló. Abo, ami no ta inventá wil di nobo den bida. Mi no tin pakiko di hasié. Siendo ku aki den si mi wak, sigur Angelo ta mas grandi ku mi, Manuel ta mas grandi ku mi, Manuel ta mas grandi ku mi, sigur ku Etienne tambe ta mas grandi ku mi. Mi tin mester boso den mi bida. Boso tin kos di siña mi. E Willy mi no tin pakiko di invent'é. M'a bisa fo'i kas di mi tata, esaki mi ta bai kuné mi kas, esaki di mi tata mi no ta bai kuné. Pero esaki mi ta bai kuné, pasobra esaki m'a gusta. Esun kosnan ku ménos bon òf ménos nèchi, mi no ke bai ku nan. Shona, mi ker agradesí boso inmensamente di tabata te awe huntu ku nos. Boso a enlighten Harry wowo di hopi hòmber i fòrnan. Mi tin sigur ku nan pensamentu awor aki ta ku ménos machista, Rochelle, mas hòmber. Nos nos ta spera esei. Sigur sigur ku e. Prome prome close na mi bisa maya akinan un app di tanto minister Charles Cooper como minister ke. Nobo. E fecha tabata un korekshon, un eror ku nan a kometé den e karta. Sí, un omishon e ta. Pues den e kaso aki, den ku apurá apurá despues di reunion ku vakbònnan nos a tek e fecha robes. El a trese dilanti pa loke ta Kate Martina, Minister Charles Cooper bisa el a pidi Kate pa korigí e fecha di su karta ku el a saka ayera despues di e desishon di Raad van Minister. E ta un fout humano, kisas el a ekibuká den e fecha. Ta ayera tres di novèmber 2023 e karta mester tabata fechá pasobra ta ayera e reunion, e desishon a kai pues tambe den e reunion aki. Mientrastanto Minister Silvania ta splika tambe kinan ku loke bosan ya na trese dilanti e Ambtenaar 32 miyon, docente di dos 4 miyon, docente bijzondere scholen nader te bepalen plus minus 10 miyon, totaliteit ta 46 miyon. Minister di Finansa presupuesta e sèn den begroting 2024, 2025, 2026, awor e ambtenaar ta haña sèn december 2023 en bes di januari 2024. Ok, hopi grai. Na manera ta bisa, mi ta kere. Minister di, minister di cosa tambe, Juni dos ley, si si traini poco. No, si traini cosa. No, no, mi sa, señor Pisas ta bai, bai, No, pero Charles Cooper ta na di si train awor aki. Como enseñanza, e teoria como. Segun, segun mi prome minister bisa si. E prome minister ta bai afó ahorita, señora Armoni ta vice prome minister, no? Sí, correcto. Si e señora Armoni no tei, anto e rei. E si tei. Si, e si tei. Armoni. Ronnie, Fundacion E Hende E Hombo. Señor Sluis, si, E Hombo. Si, bisa ku ta ta hende. E Hombo tambe ta hende. Danki pa tabata huntu ku nos awe. Danki pa e invitashon i semper nos t'ei pa sirbi. Sigur sigur, nos ta sumamente kontentu di e invitashon ku nos por kompartí. e bendishon aki ku nos komunidat di Kòrsou. Yes. Shonan, pa otro siman nos so nos ta riba agenda awe bringamentu den klas. En otro siman tin otro kos kaba. Otro siman pero mi ta sigur pasobra e koki e ta bai bira pio so e ta bai bira, no ta bai bira menos. Anto pasan sa mi punto di bista. Si nan kai sera tal dia nan ta estoy bringa. Si, mi ta sigur. Problema ta mas grandi ke esei, Etienne. Problema ta mucho mas grandi ke esei. Esun ku ta bringa, si nan sa ku nan por kai sera un ora mes den prizon, e ta bira mucho mas mihó. Manera e rappernan ta bisa kai sera ta ku e kense ku i ta Anto te kone e muchanan ki ta tende ke men tin ora kere bo ta un goso ku ti bira pasobra awor nan ta tòf mes mes. So nan a sinta tambe. Pero oyente gradiciendo bo inmensamente mi meinta cu bo a scohe pa sintonisa nos. Nos ta dispidi gradiciendo mas cu claro mi coleganan Etienne, Rosaria, Rosario, ey tur bien cu aki tin cu pasa mi cu bo. Ah! Alison Manuel, anto Angelo Virgini tras di control di sonido, mas cu claro nos invitadonan tambe mi meinta señor Cornelis y señor Sluis cu tabata cu nos. Abo tambe oyente deseando bo un feliz djasabra, disfruta di e weekend. Ta ora pa nos sosegá, unwind anto pa asina djaluna nos por enfrentá e siman nobo. Pues, tur kos bon. Esaki tabata tur di nos parti. Atrapa bo ku sumo plaser. Bo sirbidor tambe, Rochelle Martijn Isenia. Chau chau. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Ooh. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me. Yeah, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I